Palemene. Tonu mai oe na ia tonu ai mātou whelafulafo inga, mo le whaasisirina o lulapa vi inga, ma le soifua lau le leo tangata anu o Samoa. Lo mātou tamae o le langi, ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo, ia whaia lo finangalo le lo langi e pe no whaia le langi. E fwoi mai ia te mātou le asonei o mātou mea ai tau male asu. Ia e whamangalo ia te mātou ia mātou ang sala. E peo i mātou fwoi o na mātou whamangalo i nātu, ie wanga le anga mai ia te mātou. Aua fwoi e te teitaina i mātou ai whao sosonga. A ia la vea ia te mātou ai le anga. Awa e o malo mane mana. A toa mane vi inga e whao wau lava. Amene. After o te whaasisila atu a amtani neto o manga ai whono au, whaitu la whono. O le a Apia i le sila le uruta iao, ai tali alo le masanga atuturu o le maota sori monga. Ua sili mea fo i le puna ma le ana, na ua pale i urungalu le utu folau na paoina e le tolo vaenga o penga. Ta o toi er foi er puau toa, man whanua ele, o le vai manino i pa ia, e le tau pau ina o le Palemene. O tato le mafutai ma le fionga te tai o le malo, le fionga te mai tai Palemia, fio lau fionga sui Palemia, a fio tō fionga i Ministerial Kapineta, te nane tō fionga i Ministerial Lango, fio lau fionga te tai rituangai, sui te tai e mese foi o sui sfono uma o le Palemene. O le viinga o le atua le whaititia ina ua mwhai o potol tātou maota le nei taeao i le manuia. O te whatalo whatuai lo o tō soifua manuia, ma lo le langi mamā. Whaturi mātufo i la fio mai o whalulunga o mtanga ruenga whalapatonga tu maota le tātou ma lo, ia ma lo soifua manuia. E fia whatalo whatufo i silsila whafonga tapo i mai le tino, iau tūlanga whalupirupeina, iau tawhai fia. Mātou te whatalo whātu le nei tae fōu. Mālo se fua manuia, wha mālo e lo o taulange mamā, tāpo i maia, mane manuia. O tātou iai le amtanga o tātou ngā ruenga le nei vai aso, o le toe vai aso fō le nei o le nei masina, o le toe vai aso fō le nei o le tausanga whale tupe, o lo wha ngā solo nei, lo no winga, o le vai aso le nei tau wha mai al tātou ngā ruenga. Whaingo fie uma i lo tātou ngā lua whatasi, fa mo mo atu no fo ila o toto fa ma le utanga tutu nai e so longa le le e tato tau manga lo fangere tu ne aso ma le favor tato mauta manuia le sunga fono lo fionga sui Palemia ma Kapineta ria fo le sunga fono sui maruma o tato mauta manuia fo le tapo mai si tato tino ngaluenga o le aso tau malo fai tau ngo tu la fonto fa ofi tu la fonta fa ofi o le fatawina o tupe no oru faru oru lima fe lafo inga fa wa lungo fa tau fa lua aso fono lona lima e tolpota o manga ole kona wa fa tu la fono la sprelente na se mai tu nei ua mai sa no sus fono mo vasingano numero tasi ia o la no nemo se tasi sui fia sa no ya, tu lo melo fianga sufun talai, su malu mai aingal tai. Tai. Ia e fia lava o i le li.
Ona whaira wale ia o mea manao i ai lo loto. O le fua o le ami o tonu, o le la au o le ola lea. Ma le na te mauanganga e poto ai. Ia o tau toi fo i mai ia tea, ma o tau loto atoa. Ma le anapongi, ma le whetangisi, ma le whaitangi awe. Ia o tau saia o tau loto, ai le o tau ofu. Ma toi fo i mai le alilo o tau atua, a wai alofa fua, ma alofa muti muti vale lava o ia. E tele ngese lona toa saa, au a tele fo i lona alofa. Lawa fionga le whongaftalai, o te manatu o se titi tongo tongo, mātango fiele malu tawee, o le maota ina ua matala fo i le sui ngā ula, na i le papa i le nei tai au. Pi ama le whaafitai o si itia e lawa fionga, le tātou vāta puia malo tātou atua siri esi. E manatu fo i, ina ua le tātā pola le angi a le toe lau, ai wangi lau fola le tua whanua. O te manatu fo i o lea ua noa noa le tai tua, ai toa le tai sua i le nei tai au. Ma ua iloa fo i le tai ina ua ali le maa tai solo. Lawa fionga le whongaftalai, o ngalu fati o mangalu e fati malie, o peau e langa langa peau mataloloa, o au masolitai ma au matai ai. Ai tau muava lava le pisi ia, ai tau muliava lava i whangalele. O te manatu fo i la au le to e la lafo i ulufala, au te la lafo i ulupanga le paia o le Palemene nei, pe o le fitalainga i le maotali. Ala au tau ia na usapi matilio, le atu tia o le vau, a wae whaingata le paia sa uo o le Palemene o ia nei. Manatu wala lango o lo tātou no nofo ai, ai o te tofi to i lo tātou wātapu, lau o fionga le whongaftalai. O le mele au te utu paelo ai mamalu o le Palemene le nei tai au. Lau o fionga le whongaftalai, o te fia pa i lava i lo utu malo. Tā lofa inga le tai le utu malo wha pere pele le anganga. Pa ia le tō whaoli i ma le tō lua o tū la fale. Ma upu ia te oe le fale manono. Susu le alo le malia toa, ai mai se oe le tapunu. Futi ma wapa au, a wale sunga tutasi. Susu sa u malainga sa sa u. Lilo mai usoli, toa ama le feonga. Ma malu ia te oe sa u ma. Pa ia ainga ma usoli, ati malau tolo, alo le malia toa. Ma le mamalu le tātou a fioanga i muri whanua. E whapea foi, le fio, le aloli, le tamai tai tasio a ana. A fio tauto, le matua taulangi, tapa au le lilo mai ava. Alala ta le matua ia pei nga malia ma le toa wha. Lau whtalainga tua ngalu le tari whetalainga, le nofo ai tua inga ia te oe sa tui malufi lufi. Le lau tina lau le lei, ma vai o le no fofia. Wa avea fo le nei avanoa lau fionga le whongaftalai. E maua le taimi e le to e maua se avanoa. O te wha mai se atu ai le paia o lo tātou i tu malo. Ai mai se o le matanga luenga a ana, ma le pūlenga a inga le tai. I le tua ai o le malo, e le fionga, e le tia kono to e ina o le matanga luenga a ana, ma le pūlenga a inga le tai. O le taimi nei, o lo whaanga solo ai o na to e sauninga. O te wha mai se atu le paia o le matanga luenga ma le pūlenga, lau sunga to ina whatonu, e wha pēr foi lau sunga to ina o le pūlenga a inga le tai. E le tō e se ai o se tasi o poutu tōle e kalesia. E le sunga i le muripola, po le whtalainga fo i atua foi. Wha mai se le anganga o le tua, i le whale tua ma le nofo alo.
A inga whaavau ma le paia o le pulenga ma le matanga luenga. Lau whianga le whangwhitalai, whatalo whatu foi lau mamalu o le malo, lau tapua inga mamalu, malo masiofu. Sui ale whono a sui tōwhia, malo whaletua. E whamasino sili, ma le presidente o le whamasinonga o whanua masuafa. Ma le mamalu o le matanga luenga o whamasinonga, lo whafoe ina mata upu tau whainga whamasinonga. Whamuria ia le titi le au ngai lau tō ngā luenga le tu taimia le au whai ngā luenga to tofi le atua. I so se whata whai taulanga, o lo tō wasuina li puvai o le ola, ia awa nganga tā pua i o le atua mo lona whina ngalo. Whamalo whaftai lau tō ngā luenga whai pēa, awa se saunga le mua le ngata o le tātou tumalo, a o Samoa a toa. Ia whātaro whātu fōi i rau whionga le whangwhitalai, i le motu sasae i o tātou uso i Amerika Samoa, e re whaangaloina lau tō tāpua inga. A wā le whio o le kovan sili, ma le kovana lutena. A whio lau whionga le presidente o le senate o le na whale se fulu i le motu. Whio lau whionga le whangwhitalai, lau tō whāle tau tō. Fio lau fionga le whamatu sino siri. O le paia lava lea i a sua ma le vai whanua, fofo ma tulangi i tu au ma la taua, sa ole ma le lau niu na sae lua. A fio le la au na motas, a fio whatui whitalainga i to'o, ma upu ia te oen manua tele. Ona ufo i mai lea i le tala le tupe le mafua le tula i sori tuina lo tau paia ma lo tau mamalu. Whaftai atu lau whionga le minsta mo le tala mana malama le tupe le nei. Ai ai vaenga tā ua u te fia pa i lava i ai avatu i ai le whaftai. Mua i le mai tau atu. I tala le tupe tu sa le wha maunga watu ina mai. O lo watu i titi ai le tau ngatao nisi mea sa tātou whiangai au whiangai le atunu umar COVID. A wai peo le mafua anga lava leo le si ita i ai o loa ma le tau o loa. Leo atoe so longa le leilo tātou atunu ula ulea mai tau. Ma lo whawhitari tā pena. Lau whionga ni minsta wa le tala mua le tupe a lau whionga ni minsta. O leisi mea mai tauina, mo mori le whawhitai no wa mai tau watu whaingu mela ma le tala le tupe wa tu ina mai. Le te leo le taimi e mawhai ai, o na tātou tā pena pe atu tupu ni whawhitauri le atunu. Se furu tolu te si malitasi masina. Ma lo whaftai. E a fua mai tupe whaanganga te uina i whafo. A wale leo ina o lo tātu o tunu. Ka ma lo whaftai. A o le sili i le whaftai atu le tala le tupe o tu ina mai. O le tu i titia leo o tātu ai talafu. O le me sili a leo na tāua i atea. O le tu i titia leo o tātu ai talafu. Lona uina e fōlinga mai. O lo wa mata na toe whaavanga mai nisi whai toa mo le tātou malo ni ai tālafu. A io lea, a whai au le whātou whala inga leo la a tātou walu wa ilalu. Ai tālafu, o mori atu lea nganga whawhtai. O na uwhapea atu leo le tala o le tupe atoa, o uwhai tau iai, ta lia ma lea nganga whawhtai e le neitu malo. Peitai lau whionga ni minsta, mai se fōr ka peneta, e iai nei vaenga e fia tu inatu iai, mana onga o le neitu malo. E le nā tia sa asia e le komiti whapitoa le miliona lo tu malo. Le nau ta inga sa whapea fio atu lau whionga minsta ui o lea. E le nā tia tele le tuangia. A le lava sa whai mātou ia manisi foi o minsta o lo iai tonu o le steering committee lea. O le mea mua lau whionga minsta o tupe. Le ai o te le tawana wina tō wha. Ui au lea, o le mori maule a inga minsta na mato iai. Ma o le vaenga fo i lea i le mawhai lava o na o tu ina i lalo. E au pea o na o tu i malo fi atu. O le nā ina le tō wha. O le wafu lea i manono uta pea o na o tau sila fia. Ta si le vaenga i le mawhai na se ese mala utala noa iai. Ele nā tia tau sangan te nei na umsai se tasi o whalea onga. Alo unu i sarua tai.
tau wala mai le fesoasoani ma le tuuina mai o le tauau o le mālō o Iapani. Le mamalaga ma le ampasa no uloa le whaanoanoa le ampasa. Ua le mawhai o na whaongaina le wafu le malaga i le motu. Mafuanga ia ua le loloto le tai. Sa mawhaongaina le wafu o seisi tamali o le tamali i foi o lo ainga. Fesoasoani mai le tūlanga lea. Toi foi mai foi le malanga. Na o mai tauina le anganga pe whaanoanoa aisea. Ona o le pe e tuu lato i le vaenga le o ato le le. Tau sanga le nei, sa halua le mamalanga hasiasi ale ampasa o le malo saina. O le anganga fo i le asa iai. E a mata le whae le whainga malanga ma le mamalu o le whainga malanga i le wafu tele lea. Ai mato whae umai fo i le sifoi tamai wafu lea. Te momori ai le whaftai le tamali i mau na alo le so o ma le wafu tele lea. O le upu tau tino, ua tele le whemalanga i o lo motu, ma ua tupu fo le motu le manono tai. A whaau se finangalo lau fionga le minsta, ua te tau o na whai. Le aso ana nafi sa o awai atu ai le amatanga o toi sauninga, o le tia kono to inga o atawa aia fo ia. Atawa aia fo ia. Na ana o tu i malo fie lau o fionga le minsta, a o le tō whana iai. Pei fo ina o whai atu, te lo taimi a tātou langi le pese o le mele leisa la whai mau polu, ai ai lo utari tonunga. Le leil wha atoa nota o le pese lea. Ai mo mori atu le whaftai lau fionga. O le minsta o le pisi nisi maala manuia. Lau fionga le minsta. Ia e tu atu pe yo au tafa. O mai tauina i whale o loa, te lo whale o loa le au asia le iai nei. Ia a whai le whatau. Ona mai leo le li siti a tia. Sa ula unga i fo i le si fo i a tato fono taruai. I le mta upu lea a toso marikolodi. A utangata whatau. Ai mata i tū mai le whaloloa. E whaisi te leo le seios le i le kolodi. Ona maua leo le li siti tusi fo i leli. Ia a tilo mai le whaloloa ma e la i titi le whatau. Ia na fo ringa mai le e tā fo i lele ina ia maua le masini le iai. Ile e faitau ai le tax. Ai ai foi la le si fainga le wo wa ai. O loa uma sa le lisiti. Ta si alfa upunga le lisiti la sa wai o le miscellaneous. Miscellaneous. A fai se furu o loa items. Ta si alfa upunga le lisiti la sa wai na le miscellaneous. Se to tanga ia ne fa mo le lo fionga le mistal tu langa le. Ma fu ona o tu ma vatu le vaenga le nga fai si taua. Ona a whapea tate toi sau e whafoi le oloa. Whaingata ia ona whais whawhinaunga lea. A wai reise oloa ta o le miscellaneous tono le whaloloa lea. Ai tu atu i luma o lau a fionga le minsta. Ia e whai eise fua whatatau le vaenga lea. Ma leisi fo i vaenga. Ia o le emoli mau le fionga le sui Palemene. Ia o lo ia whaloloa lo whatau le awa le sa. Ma ua uma fo i no utranoa le fionga le Palemene. Ua uma le leisi whaloloa whapena. Ia awale anga i luma o tātou tangata whai tūlafono e whaamalo sia tūlafono, mausta ia tūlafono tūlanga lea. Ona ua anga i mailea le minsta o miliona, o mori le whaamalo la o fionga le tamaitai minsta sa tātou malanga. O ia no o vai o lo tau whewhewhe i ngaru whatio o le sami, ia e tele i soro muri e lava la o fionga le minsta o miliona. Whaamalo whaftai, o leo maua le vaenga mua le mato miliona, lona lua ia whaamalo whaftai, lo lufi a au le lei, ia o la amato ngā lulu e loa e whaatino. Paua leo le whautuanga. Whautuanga o le tātou waa e whautele, tātou te olo pito waa whaatasi. A whaau le ase tō whaa. E pe o la ulea mai tau le mea o le to a lia ai le tele o i tū malo. O lea fo i te mai tau wina e a uia, ai a watu whautuanga e lo fionga le minsta. Whamatai ai tu mua mai le fitus full pasene o le vai ngā tupele, ese mai le vai ngā tupele e whaatino e whaangai o inga ofisa. O le manatu, ina ia o atu i le miliona lo whaangai oi, to e totus full pasene. Pe tu mai fo i le varus full pasene, ai ta oto le luas full pasene. O na whaanga solo lea o le whaatinonga o ngā ruenga, o le tele la o le ngā ruenga o le polo, ke ti le whaatino. Whaatino le se leni leo mua atu. Ana na toi maua mai lava le luas full pasene pe totus full pasene
I le fits 4% ma le vals 4%. Na na toi po lesi au nei meo toi. Ina ia awane I to alia. Awa lewa mai tawina. Tasi le vaenga pe to alia o le mai o acquittal reports. Su e tusia le tu malo. To e vatu I lau fionga malmitanga luenga. Ala lau amatan tau nofon ngā luenga le fon whawai. Ngā o sea nganga vai e tu watu lau fionga. A o to whana ina I lau fionga. I le tawai tai Minister. Na ua o mai lea le Minister ele. Lau fionga le Minister. Le urua I tau sanga o lo utula I mai. Sa mato wa sia ai le Minister ele le esete tausi. Peitai wa fsuia I portfolio al kapeneta. Ma o te manatu ma ua mauti noa na wai lima oi a aola wa fionga. O lo no I murfanua sa tui malufi a po lima mamanono foi. O lo ua matua mana o mia ele ngā lulu ai. O lo ua matua mana o mia ele ngā lulu ai. Ma o te tau tino atu. Ele o fōringa ia o le mātou urua I se lenga lena se I mawai atu nei. Pe ana whape tele ni ele o le mātou I tū malo a inga tai. A nganga fia o lo I eise tamali I o lo tū malo. Sa mori mawina I le aso. Le te leo lo na sao le atina e o fua o whatoanga. Ma o lo ngalue pea, mang lue pea. O le ata la foia lea, o le mana o mia tele e lo tū malo ele. A whaau lo fionga, ele lo esite tausi. Ina wha matu mai e lo tū malo. O ainga ritai e pea ono tausi la fiang. E tele na vai la loa ele le nei I upopu. Palasi fo le motu. Ele te tele ni tua maota ma tua lau e ngā lurue. Ai tawivi amar fatu. Tawivi amar e nganga whaafitai le tua. O le mea lea lau fionga, le Minister ele, lau whaia ia le tali o le pese fo lele ma le tali tatalo le si e kāresia. Alofa mai ia te I mātou. Alofa mai ia te I mātou. Ai tāti atu luma lau fionga, o le tō whāna ina. O le Minister of Sotainga, momori lau whaafitai lau fionga. Vai aso I ontu atu, ia sa tā mafutai matu ina mai lau whaaloalo, e uina I le whaamalo si o le interneti, I le motu I manono tai. O le SMART or Small Island Projects, malo whaafitai. O le anganga tonu lava na iai wai le o malo si le interneti, connectivity, I isi nuu o lo I tū malo. Ui o lea, ia lewa e topule malo whaafitai. Manuia lau fionga le Minister. Ia, ona o mai lea, I se tasi vaenga o le au unanga, e fia mana o mia lo utu malo, lau fionga le Minister whale mai, wha malo whaafitai pau au lea, ia leo ta oto atu le tusia lo utu malo. Sa iai le whale mai I manono tai aso ia, peitai, le ai se vaenga na whaasauina ia wha malo rosi e lua. Uia lea, ia wau manatu, ia e pei le leo na si I mai se vaenga e tala whea ngai mwhaafsa ngai ma le wafu le manono uta. E le nā tia, wa suia leo langa, wa tele a inga wa iai o lato waa ma whae o na whaatino le wha moe moe lea. Ai o te manatu le maanga e ngai tu lou ngana, ma le le to e sao fia o le ngā lua o le motu I tai manono. Ai na tu watu luma o lau a fionga lau whaato whala inga. Whea le taimi, e te sao noa mai ai, o le au tā pena, I se ele a wale wha moe moe lea lau a fionga Minister. Ia, ona au fo I mai lea, I le paia o le ka peneta, I ni vaenga I le I o iai lau fionga Minister o whaatoanga, ia, na ona tu atu malo whaafitai. O lo tu malo le taimi nei pe ona o whai atu, o le tue vai a se vaenga fo le lo whale tonu ai. Tau whai ngā lulua umatangata. Wa ele to e whaatafa tu fo lo tau matau malo wanga vale su e mai se mea whaitino e whaatino ai le ngā luenga. Paua o lea la u tu I malo fia lau fionga Minister, to e au ni au mai leis, a wā mei tua o lo le whaalafua wha mone mone. Tau na lua se tasi mo manono tai, ia ma se tasi mo le si usiu nei o le motu o poru ma le nganga whaaloalo. Ia, ona o le liu mai lea, I nisi vaenga o toe wha mone mone lau o fionga, I le whongawhitalai, ia o tūlanga o te tele ia o le utu malo o manatu ai. E au ono o whaapa iai ma avatu ai se vai malu puenga ia o tōua fionga, o le anganga ia
o le auauna o le tuatu i autou afioga. O le a se vaega ma se taimi tau te mau ai le tatou fesootaʻiga mau aʻu taimi uma lava ma le agaga faaloalo ma le agaga faafetai lau afioga le fetalai ia onai vaega ia ua umanatua auā le faalelei o loʻu tumālou manuia lau afioga le foga fetalai toʻa pea lau tofā o le soifuaga nei e le faigofie fai foʻi o le paniutu o le pani tuafoe ia manu faifo mai lagi lou finagalo e tausia le maota nei pea ona siʻisiʻi le tai manuia le afioga le sui palemia ma le kapeneta manuia lau afioga le taʻitaʻi o le ituagai ma le sui taʻitaʻi ma le laitu o le malu manuia foʻi a faaululuga o matagaluega o loo tatou faatasi ia o outou e tuaʻi ai le palemene ma ana fuafuaga fai manuia lau faigaluega totofi o le atua Samoa lo faalogologo mai ia tunuu mamao lo togi lautou maa faamanuia le atua iā teutou maua loʻu ola auā oe aiga le tai le itumālo aulelei iā Samoa soifua mai niu manuia Ufa malo, saunoa, whaftai lau whionga le sui whongtalai, po lau whionga fo le sui malo mai ainga le tai, ia, malo al to wha, whaftai fo le silsila le tu malo, ia, longo fia le whaipule to anga le tu malo, e launga mai lava whapena, ia, malo, whaftai, tai to wha, ia, whaftai fo mo le sao, tuina mai tatu tala au tu o tupe, ia, e mese fo o nai mea soani le tu malo, tai sao no ya wa avanol tatu mota tasi sui ya tu le mai sui o palauri ya ale lava telefi fia palauri to ya on sa ya palauri to ba kai la ufionga il fong kalai mo le ngol ngi ku malo au ke mbanga ku ke moai kale pola ivao ma kala le nganga wale fa fonga ka pua mai a Samoa nga ngai sipa se la manga o nga ngase leo malolo wale ka pua inga le malu le malo ye le lofo le kua manga fa munga ke mo ka fo le lave ma e le ofe mo fa kulo le pa ia le mako Samoa Fakulou pa ia o le Palemene. Wa le fio ka mai kai Palemia. E fio la o fionga i le fonga whikalai o le mauka. E whape foi le lai ku o le mauka. Le fio le kai fonga o le kai ma le sui kai o le la foi ku o le kako malunge. Le ngā kai lea o le mamalu le ka pengeka. Ia male fonga usu o Samoa. Ia whakalova fo i le paia male mamalu o uru o makanga ruenga si ese o whakasimai ni asu. Wa umanga papai kia i urupanga pe o le whaiwai Malae. Mai foi un kapui le langsa. Pe o nga sa ngoma fika i kunga i eila u fionga i le. Fonga whakalai. Ai karikongu le wha moe. O sa o pa ia ma whai ngā o Samoa. I le koeo i eise leo. E mai se fo i pa ia le mauka o Samoa. Nanga o ke mangaku a whai o ke peange. E mai ai ni maka whangua se ia pa ia si wal whangu. Po le kolo nga fōfou e sele ai le la. Se ia pa ia si wal whangua o le vainga sasati. Whai kau lea le koe kapu langa inga pe koe au winga le fōsou o le kai langalanga. Le anga lea ia sa kau kainga ke koe sa sofa whalao le kai au. Pa ia o Samoa e kumau e whabau. Whawhelo ai foi ma whakalofo i si o kumalo palauri. Pa ia wale a fio whasinga ma sa lilo mai ama. Le leva ia sa whale re ka wā. Ma opu ia ke oe le pulengu merkasi palauri. Ma lo ka pua. Whawkai ka kalo. Ma ofu.
E uianga ko muri se upu ya waunga le kua. Alanga e awa pa ia mamalu e fua kaulunga i le kua meunga. Langa o lau koufa kang kimu malingo ngofa koe muli au wala au kongo ngonga mangu. Mo se manguia o Samoa. Ai maisi o langa Palemene. Malo kakalo. Lau kou kau kua le ngā o le kau kua whala au sau kia o le kau soanga e sea. Kou kele malo lo. A wala o kou kau kua ma leo foinga o lo kou soifua i so se whakawhai kaulanga. Mo le kua malongo whinga. O mga kulea. Se yo a maka mai le kala o le kupe. Lau fionga li fonga whakalai. E mo moli li whawhikai kele lau fionga li minska. Longo i kingo makangi le lei. Le aia se mea o ngape, o lape. I lau sa unwanga e whaamana malama le kala o le kupe. Whawhikai kele lau fionga. E le se ruak. Au makua malie karinga i whalongo. O walunge i o lo kumalo. O fia i e whaani maile na ko whawhikai le kala o le kupe. Le ala foi lea lo mga o e wha leo le nganga fia whawhikai. Ma i o le leo ngai kua sese. Ma lor ko wha. O, paua leo si mea e. Ongo, o le mea kau kokongi. E pe o le upule e le li poki. O le wheku inga. O kokongi. Ai ko foi lo puro le lai ku le mat le mok. I lo lako finga ngalo au mai o si kaulanga. Ma ngai ai lau fionga fonga fikalai. Wala le ku lai o si kaulanga. Ai fa fikai lo la ko finga ngalo. O le o si kaulanga. Ale mea wa yai le fua le min skama le. Ka ku o inga. O ka fia fai se fiso soangi mo lau whainga ruenga le malo. Fua i le kau o le soifuanga. Ia, o le nganga fia le mali o le loko. Whawhikai ai le kala o le kupe lau fionga le miska. O le mirionga. Whawhikai lau fionga mai kai miska mo le mirionga. E uianga kuai aku. Ia, wa fai lo ne fai e ko kongi le au fai nga. Ia ai fa kai kele lava. A va ku ko fa ku mo nga me. Ai fa kai mo le milionga. Ke le sao. Mo ku malo. Wa me maka fa solo a kole. Yo kele ka mawainga. Ia. Onga le fa nga ka kau. O le milionga. E ala anga whale kong. Ia pea masangia isiko inga e mga awa e wakule kupe le lima. Ai leo lea nganga mongi nga. Iyo e. Ai whawhikai wa kele nga manguia a inga. A inga vai, ma le kango lima. Wala ngonga le fia. Ia malo whawhikai. Ai kau kua ngā koe so ako. Ia umar kausanga ia wo. Wala wa foi nga isi mea e whaaruaku whaafikai anga le li mauar ko whai lau fionga le minska. Ngo uo mai lea i. I le minska o ngā ruenga. Whaafikai kele mo ngā ruenga le. Ngo mokoa i makango fie a wala. Kau ngu le malai wa lili. Wa penga fo i awalo sa wa ilau a maka nga whaat. Whaafikai ko wha ilau fio. A pa umai i wafu. Ola. Kua i ma ngai o wafu. Wa mapu fia i ai le kungu. Mo le lei maka ngō fia meunga.
Koe au kako waa le fa le kongu lau fio. Ewa. O kere nga waa e pa se se faisila aiki o kako waa. A o mea umalava. Ua mo kua maka ngofie mea. Muli kwait fa afkai lau fio ngal minska. A or kakalo e waku fa mole mole. Ia kau kuange ngenga ia mako awala ngadue. E le si awala fa mole mole lau fio ele manga o mia le ka. Le wala lai vai loa e fia so nga iuka. Kau le kang nga le sua kang paulea. Pe a fai uki lau fa soa. Ia ma le awala o si o ngu. La kau fa o nga i ele milionga. Ia ale foi kau fai le fua mo ngai ainga. Me le ka kalo kuai fa mole lau fionga le mingska. O la unga i resi kai mi ufai si umia ku fa mua palaudi. I lau fua. Ale ai laku mao solo ale ai misi a. I so ku malo fa mole lau fionga. O le mingska o punga oa, ma sio manga. Ia, wha mole lau fionga, nga koe wha o akulawa i o kafa, le karingalu o sio ngu leo mai loa. Ia fōua, a fiaku lau fionga mai sila iai, o ke le ale wha le kongu. Ia, waku per karusanga, ia, mo se karingalu ma, si koe fiaku lau fionga koe sila iai, a whaasoronga a ia i maleala kele o le malo. Ia, mga kayo kaika la e, wa a ia i le whaia se mea wha mole la ufionga. O, le minskaro so i fua malo roinga. Wha kele ai la ufionga. Ma ngaia me uma, le isi meo wha le kong, a koe ale mako wha le mai la ufionga, wha mole. Ngai, wha le mai o palauli msaku paikea, ia, molonga i ku. Ne le ka kalo kuai. E la ikiki anga i mea o lai fia wha le leia. Ngā le sau o. Lo uso lao lau kafi makangi mai o whao kia so kangi foi la o le minska. E le ka kalo kuai ma le wha lolo lau fiong. Ia mosinga fiso soangi. Whafkai lau fionga i le minska o whakoanga. Mua makango fia mai le ngā ma. Ke le sao ma le fiso soangi. Không phải lấy, wow, cha vẫn nó. Ia, ke ro lai, ma ngai ka sanga sio soa. Ia, pai pole, bolo ko formai. Ia, la se bia fia salmo. Đấy, sau để lấy xe ô soa, pai pole. O ke la kuma kala ngo, mo fau kui, se so so mai mele o kam fai. Au ke le ora ko kangi ai. Ke le la ko kangi ai da ngai. E lai si le fia le malaurua. E le kangi se kam makua se kam malai kiki. Ia, maro whalo alo. Pio ngal fang ftalai. Ia, e so tanga i sawa ile. Sat pai team palau. Le o le tulafona tu mau valulua vai ngatasi le tatal no tu e. Ia, io ngai fa kanga. Le so pitanga i sawa i. Ka pule ale launga langai. Ko le sa launga sui nei ma ta uai mo meole. O singa taulanga lang sa o tala na le vai bang sa fai sa tu ua se falongolongo le silaunga le fi falongolongo le nei tu malo ya le mo le vandoi mo vai sona malo longa se fai atu se tala langa e tu langa sa no ai walava ia ma to yo staulang sa le ya te di fala vela vea ona ole sui nei e se le fi le nei tu malo asisila ile fionga ile Pong ftalai si tanga lena ia lena ufai atoia uia walava ia matou waile si tanga matou te o staulangai e luas 4% nei si ti ai totongio o to minstalang lango wala la le nena ufai atuai walava ia le nei tu e alo lo fai le tunu asisile pasene le tu ia totongio lo fenga ngal malo tolu lua tasi ai atato pe le wingala nai le salang lango le nei tu malo walava na si tanga onai o tato famasino famati e famasino ngalana taito onoro ira loa ele patu saina ai langa le pe le atala ula ele o staulang ina ua ioe ia apia avelo na tali e o siele taulang na avea o le winga na nei te fa pe
wala vai matou pese tala tausua pese le ai la sila le atua le nganga o le alofa le atingu le ala le ana ave ape amole o no le tonga tale soi fuanga le ai le ala na matou fa tu wala vai o to male nai tu au nei le wala vai le matou te alofa le atulu matou te o staulang ai le si upu pe tau le ai le saunanga le ale sui foi le sui malu ya le foi wa fa malama le winga o le staulanga le sa ta o le sui malu ya le tali ya tatia le ministerial tupe na tsalina tulanga le wa wala nga me sui malu ya manatu lo fionga le sui palodi ya le wa mau mai ya fa wa sa no fa kai lo fionga le fong fikalai fa kai si uso ya fa malu nu ku foi a pai foi wa sasi se upu ya le wanga fa penga ngo kako fa soa onga o mai le ile minska so kainga o le laku i palauli fa solo aku fa pe fa mule la wo fionga mo ko ke le o fa le kongo ke fon masalo le walu ngile fa masinga o fa le kongo wale titi sao mele la wo fionga fa mule se silanga o le mele nga le alu o kupe ai ke ia wo o mole fiku aso fa ile plan a le e fa le kongo wa ke fon ya waku ya kafo la ufionga fa mole mo se so swang fa mole onga la ufionga el minska o le fonga fikalai saloa o mo fo le leo pala tai ai ele kuwa le mea sa o mangako ke fia kaukala iai kai mi walu onga o le kako fong kanga e kako moka kero kai me vai fonga kia au se kua lalo male fisoa songia o ha fau kako sa ili ia ile lau fau maru fa feonga sa ili ni se manguio Samoa e sa ili le kako fe lango ma o lalo sa ili e malo kalo aku mal faala a foi wo fa ngoka ile saolo ngai ku mo moli mai le aku ofa si o maku keule longo ai sa ili ai le file mu ma se mangui o sama ai a foi o mele ava va mai ava va wak ava mai ava va wak ngapole me mau ngale e mo pa ele ai se mele le e mau ai a o ka kalo mal faalo ia alofa ngia le kako Palemene kako sola pule fa kasi inga isa ili se mangia mo Samoa e lofa ya Samoa malanga fa fonga mai malanga Kapua inga ya mai se fo yo pa ia ya onga le kua o lo la ku ngongi mangu mo le kako Palemene ia alofa mai le kua pule o angi fa fika uli la fo le wa o fisanga makangi sanga ya ngi le lofo le kua kauko lungai ro kako Palemene mo kako mai ya alo fangia for ka poinga se kumalo palauli ya malor ka kwa e maisele ngofo fa fengai ngai kongolo kumalo ya fa kai la ko kalo masang ya e mangia sa le mangai o la ko ka poinga le makapo ya anga le leile kua mo fa mangia ya fa mangia le kua la ufiong kai fonga kala mauar ko fa ba kele ko ia le wa malu pe ma vai makangi wale ya misi fo yo fa fikau ia fi so ngia ku le kua fa ngia fo ile ka ku kai ma kai Palemene uinga le la mai ia alo fo ngia le kua long soifua ia fa ngia ile ka ku Palemene a ko ngai ku mo ngai ku ia e fa pe fo ile pa ia la silasi iulu mo kanga luenga sese ia au mai ka ku fo kanga ngi asu angare leile kua soifua mai manguia fong ua fa malo sa no lo fionga le sui malu mai palauri ya le tofa fo le tua fitalai mangaia ya malo amol fa so pu lava e ano lava le sa noanga ya me se foi o so soni mal fa so ya le ngatol tatu talo tupe ya fa pe fo tatu mauta mele ya malo fa tai
Ia, wa manoa le tātou maota ma tātou sui. Ia, tulai mai le sui o whale alili numero 2. Ia, haftai lau fionga le whonga whekalai. Mo le avangoa, ia whai a kui fwoi se sao le ngei kumalo. Ia wa fwoi le kala au kua le kupe, lua o lua wha, lua o lua lima. Ia, beionga. Ka kia inu mo lau lau a whonga le ngei kai au. Mga kua a whai o ke pai ruru whangua o Samoa. O ngau whakurou le i o ngam ka saua, maronga maunga kai o oko. Papa ku kala, papa ku loko whanga, rupe o le la se ia pa, ia le vai koko, ngā liu so koko. I longa ka whakawhai na ngi Mulinu'u. Le aua, a koa iai a inga kupu e fia o Samoa. O ngau mangaku lei pa ia o Samoa, mai lava i le. Kai Samoa le kui mangua, se ia pa ia feeling puriku, ka wilo ai malo, o le aka oko. Le aua mai a onga, sau ngoa iai ngisi o ko umawai ak, ia awa pa ia whaka oko le kako akungu. Lea fo iwa mai au nga pai ulu whangua saan whai ngā. Mangaku ia o le paaki e le solo. E le koio iai sa kalo ngei kumalo. E koio iai pele iai e le mawhai o ngasuia sa whamakalanga. Ai avea ia le ngei lao maka ngofie. Ia e whawhidoa i kwai lau whionga ni. Whonga whekalai o mauka. Whawhidoa i aku i lau whionga ni. Sui whonga whekalai. Ia kaluai o kako le mafukai fo i mana whionga ni kamaikai Palemene. Whawhidoa i aku i lau whionga ni sui Palemene. Ali i makamaikai mingiska o ka pingeka. Whawhidoa i aku i a whionga i mingiska ranglanga. Ia whapea fo i lea i kua rewai. I lau whionga i le kaikai o le kua ngai. Sui kaikai, ia kai ngange sui mamaru umo al Palemene o Samoa. Oke, whawhiroa i mau whakurou fo i le kapua inga mamaru. Alanga whionga mamaru i le hao le malo Samoa kukokas. Malanga masiofo. Whakaro whakfo i le whionga i le sui kofia malonga wharikua. Whawhiroa i fo i le whionga i whamsingo sili, whapea fo i a li makamaikai o le whamsingonga soli ngā kula whongo. Kai ngange fo i le whionga le prestene, ia a li fo i makamaikai o whamsingonga o whangua masuafa. Whawhiroa i fo i le ofisa le loia sili, ia whapea fo i a whaurulunga kanga luenga kumaokia kako malo, ia me se fo i makanga luenga malo, ia o loo vai malima e aile kako whainga malo. Hakaro whakfoi, ia i te kapua inga Samoa, kue fio, ke lope, nolo mawhai o ngā maua mai aile ngei, whasara lau kusa, ia wā fo i nang whonga usu i ngei kai au. Na wa fio ngai le whonga whakalai, ma loo fiafea ngai lava, da ngai whainga kāle, kapua inga le whare le see, a se uku malo whare a riri sa. Ia, i le paia, e kapua inga ngofua whawhea ngai ngai fia o le mako uku malo. Fio rau fio ngai le kai whongo. Ma le whongkere le kalesia e whakasa, ia po rau fio ngai to ina whatonu, malau whatkua. Papea fo ia ngofua whawhea ngai ngai, so se whakawhai kaulanga. Ma lako whatkua i kokongo le ngai ku malo. Whawhkai kakalo, whawhkai mo lau. Nā o kou kapua inga. Ia leo lo manguia lava, ia nā o kou sui whakaua. Ia wafo ia, whenga ima ko whinga ua warau ingai. Whakaro whakfo i le, pa iyo le ngai ku malo whare ariri. Ia whio lan ngafa malalo ngofua kula whare. Malika wanga ese ia whare ariri. Whakaro whakfo i le, kapua inga. Kupu mai, ka mali whai launga, whare kuam kausi, sawa am ka mai kai,
Malo se le kumalo se ia o lava i arum fanga. Pakalo fak foi de pa iol mako fale lua. Mai sarangi, sa sakele, sa poe, kulailai, ia ma seungiu. Wale fio le ainga sa fengui vao ma le la kokama. A fio fui maongo ma ngalo kusa. Sur sa ao, a fio se fui vol mkuali. Madi umai la ko fa de ngom kua. Ana ka isa ka le avam ma le foi. A mai se foi kupua ma le umanga kulonga sa ka nge vai. O le ali mau fale ko. Fio foi kapu sa kele mo ngalo ma lo le lua. Fio mai pai ko malifio le aloli. Su le sunga ya leoka. Ana ka i makua makamar fale lua ma malu ko fa kan malam. A fio foi a la koa ma alo sa malau. Mariu mai ngā po o kula fale o kuia kua. Mariu mai na whakalenga li konga o le urupua. Oi o le whaiaranga. Kulonga la ko whafa akili. Kai ngange sa wha akili molongo fale o. Fio foi le alori su funga fale ma. Sengwari ia era kai fale koto. Ai are fio le kau fia mo kara lei. Ia era kai kau fa. Mangaku ia opa ia o le ngei ku malo. Ia e mai la vane vavau e o le whawa. Ia seu ku malo pele ka pai mai. Si ka mo fai la ko sui. Ia wa fo ile. Ska ko sao ia war ka la ku pepe yonga. Ka ku karango ngei. Na wa fionga le pong fekalai o mok. Ia e fia fale o inga le nganga le fafkai ma le famalo. Le fionga le mixka kupi. Le polisini ma malu le mkanga duel. Ia e kusai fo i ma le kala au kuor kupi. Lua olo falu olo ni. Ia e pe yonga pe no mo maukangi. Le awa ke asonga kupal pala. Wa saungo fo ingisi o sui mo vaia. E fafkai ai fo. Ia le kako kala au kuor kupi. Ia e ma eu fo. De kulai mai o le fionga mista. Ia ai mo maka mo fiet kala au kuor kupi pe o makaui. Ia e le ko yo ia se kala ngi kumalo. O asa ngoanga o aki mainga maku alalo. Mo faukuanga ia e au ai de ngai sui. Ia e kusai fo i masauanga o moaia. Ia paude nganga ia e le se vi inga o ses. O vi inga lava fo i le kua. Ia o long poko ma le akamai. Ia o mafuai. Ia o whakingo la le vaenga. Na wa fionga le funga whekalai. E fia whale o inga fo i le nganga o le whafkai. Na fionga le miskau ki ngā makamaika. Ia langa ia fo i piko la au. Ia le whaafoe inga o le kako milionga pe o ngā vevesia ngei ma ke lei kala. Ia pau le nganga le ngei kumalo mo le aku le nganga whafkai da o fionga le kamaikai miska. Ia le ua mauan mako kupi se lau ngusfuru. Le o fo i wa mauan mako fa se lau lo furu. Ia ua mai a fo i onga whaonga. Ai koe mga mian mako kupi muri le koe whaua waingisi po kalame. Ia awali ngai kara au kuat kupe pionga iai. Ia kalo aku lava na ua fionga. Ia e paua whafkai o lewa whakaungu vaenga ia. Ai nga se karo ngai kumalo. Ia kau whawhaingo fie o nga whangai o ia. Kako vaenga ia nga ia whawhaingo fie ku mai ia kako kupe. Au ar whakingo ingo ngā wenga ai. Mo mori aku le ngang whafkai kele na ua fionga. Ia mo le vaenga ia kako i kumalo. Ia o lea ua whamaku mai ia kako seleng. Ia a fio aku makala ko au. Ia mori aku lau kalsanga. O lo le lei mea uma. Whangai o ia kako fufuanga. Inga ia vave fo i o ngā whamaku mai lesi ia kako selengi. Na ua fionga le whonga whekalai ia. O ngai manga o ngai kumalo. Ngā kufo i e ringi mea fau. Mea kua ia e ngang koe whamangaku. Ia o lela sa wali na wali. Kōru kau sanga ia o kui pea. Ia na wa whionga mi skao ngā ringa kere o kako malo.
Ia e le kau se lua foi penga sa ngoi ngisi o sui mamat le maka ngo fio kau lang ngei o mai o nga penga ia me se foi danga ia kule malai va le yo nga mori o wala ma me fa penga ia e moli akul fa kai kele la o fio nga nga luenga le ia me se ka penga ia war ka ko kan nga malo ia e kuala lok pela o fio nga ia e se kai mi malanga ku le kupu ku ka fa ia lai pong sa ia wala ngai ku malo ia ai kalo aku malanga nga mawala ia e mga mi lavang mori awala se ku malo le lavanga la unga mo mo fo i mori awala ngai ku malo ia e le i fa ka ngi nga lava le vaenga le pe nga ka sanga ia mo mori awala malanga fa lo alo le fionga ia e foi le awala lo walu yuko yuko lai lo fio ia o lo le awala sungami wa ke le foi le malu le ku malo lo ala lai papa awa ia me se foi le karesia e o tiolo ia e mga mianga e le ako se kilomika o le alava le ka fa so ia ila wa fio nga e alava la fa so ia mga kuange ngi ku malo me nga fa lo ia ngali fia ke ulava ia a finga lo la fionga ka ia manga i kele na nga fa alo ia o mai de swavai se fia la fionga ia o le kumaronge ia o fa ngolo i kai piu ia o le swavai de o lo kamo mafai ngai kumalo lo akwa ngaka mai po se miom ka kufu e foi dale kumai e sau ia o se me ka uku i vai ia e ngaka le malo si le sua vai le ia o le kausang e fou ku langa le ku lai mai i le peso o le sua vai le o fionga e lo kal ko nga wa mau ia e le kasi ka mali i wa marolo o ia le sa vai ia sua vai ai o ke lo lai e le le au nga le sua vai ai pau nga le fa fikau de lo ku ke do le uki la fainga wenga ai ka kalo aku lo fionga mali pulsiri malmukanga ben fainga ko fa fainga wenga le kamari le o wasoia nga vai al so vai bidi mai ia e pau al meo lo sa marka aval makio yu ke fa ola mal pai ia e fainga fie lava le ko fa ola ngal pai pa vai ange ia anga ko ave se mo kai kafe vai angere pa ion mau kangi ia ko fa su mai ma ko fa mama pe nga ma sangi ai ile me olo ia fa ka ngo fa ma suave ia ko fa ola me le suave al pe ol me nga fa so ka ia ko ila fio ia ko ru so pe suave ia ngo le fa so ka me na fio nga ile o ko la fa ngal me ia ai kana le ngal waku ia le awak o le awak ika ia le sa o fafso kai me lola o fiong ia o lenga muli ai ia la ko pe fo i kalwai ngeia ia o ai pe ko ngara sa o ia o le fa fika uli le ku pe lol pawa ko inga miska ko inga fai puli pe pai pa ko inga miska ko inga fai puli o le wingal fam kalang e nga ia la ngo fongo fol fai puli la ngo fongo fol ia ai de fa kingol ngal we na le o lo kula ida sa ia o local sanga kamari dia mali fai kalia uma kongi ngai e mau fa ola mal pepa eu aku da fai ngal ngal fia filia eu pongisa ia ala ko estu o metsua vai e nga se kalsanga ku aku ngai o kafa ia e ava fo ire si sira ro fionga mali kanga duenga ia o moftalai ia pasau ina malolonga foi su Marile si malu se o la se me o fia o se fia malam lama le suile ia sa ngal sui wat sau no ai le suile le mana tu fa fa inga luenga o fa sili la le nei us vono ile le fai pule pole ministerial lang sa palota ia te oele pe palota tu ale suile le lona lua fesili e pol mesa ia mo bua ia wo tu lai malo fainga malo tu di fa pe he cha pipi ala ia ile nga va al sui fa tino ile o nanga le waina siokir vai ona facilina ia e facile to ile fionga le te tu lai mal su mar sei fio Of the lime. ia mali e mo pasau no
E se pe fia. Ia te mea fia mala mai sa Ia se sa no. So le mista lango. Ia tulanga le uta uaile sua vai ia me se pulenga sua vai ma tulanga ia. A o te motino fo io le tasile o tamali lo lo iu tai piu. Le ia tamali le sa ngalue tai mile. Na pa wa tulanga fo ile le o no o lo ia i lava le vaenga ale rural le vaenga le ai nga famo nga luenga itua ia e foi fai te tenga ile so nga lo ke foi le o asekangi nge ke fo fa le ko wa pe ma ia le kulanga le o ka fai mai ile au fai nga luenga ia e ku maintain wa ke lo lava le o le laula au nga pungi ia le screen foi le ala nga ki le vai aru ko fa kango pe o nga i kulanga ia foi le ka ia polenga ia ia foi ia pui nga ia lo kula fo ia o aseka ia ngi ke uso nga ka ngofia fo engisi o nga fale ko ngoila ia le o lo ia nga luenga pulenga sua vai pala nga fa lo fa stai Alo, fa stai. Ia te lo lo fianga su malo le o so so ni atu ia ni se sui. Ia me se ala le o ta o le. Stangata sa fa nga luenga ia le ala le o wa tu pui fina ngalo sui ia. Ma fai te tenga o meto tino tatu malo. Sa no lo fianga su malo. Aftai, le le mga kuia le ngai kumalo o le sui mo lefa. Na whainga ruenga ia ai o le kaum whaifo nga le ia koe ki kia le akuma mau ngei ia peo se awara whaingo fie ai le a whainga pe a whapea ua ia i se ko whamau ia le kangan ruenga ai peo nga se ia o kulanga fo i peo nga saungo ai ia vai maungkas le ai e paloka i le fio nga le mistao so ka inga le mo mau le fio nga le mista e le skar paloka ngai kumalo ma le ngang wharoalo le ala le kam fai ia ongol sua vai o loi kuai se makoi kumaro ia na wa fionga le fon fekalai mga ko se kalsanga li ngai kumalo ia e kawala ku ding fo ia i ele fo ngai ma fangu o loi kuai konginga o le kalsanga na ngai kumalo ka ko fainga malo kulai mai pe mawhai o ngā whamaku mai e le ia i le ngei ku malo e whai ia ngā ki ngai. Ia, aro ngā fo. Pe mawhai o ngā vai ai lisi pe i fo i ole o whangua o lo i kuai mu whangua i le stick. Le ua vai ia i le mamalo le akungu marisi. Ia e maua i fo i se lengi al kako malo. Le ara ngar ka kaloa ko ngei ku malo. Ina wa fionga ia ka wala ku ng foa ia fa peka ku fainga malo. Pe mawhai o ngā whamaku ele ia. Ia lisi inga mamalo le akungu. Ia awang ia lako pisingi se whai ai. E o fo i whareolo kele. Ho seiori ia ngei. Ia a me se ia makangaruinga ese kako malo. E mawhai fo i o ngā whaakua ing pisingi si kua le whapenga. E kua iei de kumalo. O le pingi o le whamkalanga mareangang whaaloa. Vai kaimi fo i o a fiar ka kokungu i whama. Ia sa iei de poloka i ngā whioa i le malo le akungu. Whaafai ngā kā ngā whioa. Wa kele manga onga le kumalo i mea manga o ia o mamao mai ngai e pia. Ia o le ala fo i le e kakalo kwai. Pe i le kako whainga malo, pe mwhai o whamaku e lele. Kasi le kupe fau ar kako malo, ia awalo ngā ki ngā inga. Pe a mai vai whangua ia e lise kampangi kikele. Ia e a whioa koe whausiang ia lako wholesale kua, ia e mese fo ia vai le bluebird, ia whaingi pang peng singi, ia ma kangaruenga eile, kangaruenga whanma. Ia, mangu fo i laua mōlea wangoa lea i laua whionga i le miska o soifua malo loinga. Ia, whawhikai mō ngā ruenga. Whionga whongtalai pe mo sewa noa wha mole lama. Mali e lau whionga sui mal, se tulai mai sui o le pata tupai no. Ia whawhitai, ele i se manatu e whalawe lo o. Se i lava le saunoanga a le whionga mistara o le tūlanga foile le fia malam lama i o tūlanga leo tā uai le lisi o whanua ia
i toitoninga. O whale a liri atoa o le tele whanua i o whanua le malo e le nga o toitoninga. A pe o se tūlanga fo ile le tau whaafsile on le tau sanga i le sui madu. E lisi fo ile le malu le atunu. Ai o te iloa o lo sila fia le komiti o ele a whale a lili. E na o whale a lili a o lo iai inga o le mali e ngā le tasiva tolulua ke miongi usila. O le kau ave mei lava ka ko whainga malo. Le irei inga ngā o whale a lili e mawhai ngā lisi a ele ia pei o se kulanga fo ile e kau wha so soangia koe le sui e ki o kala i lau kere le akungu ma le ngang wha aloalo whaftai. Se tu lai mai lau whionga le Ministerial, ele? Aftai lau whionga le whangwhetlai e whamalia atu. Tauto mai pe ngā ruenga o le wha tino mai le whafsili i le tatou malu. Iai le teimi e mau atua i le tali e whaftai lau tamu whaile sui a le pate tau wha manmlam. Lai e le manmlama e le tatou ngā ruenga. Ai se i whaatia mai le latou whanonga fo ima le mana ongo le i tu malu. Whaftai. Ia, te lo le ua. Manino le tulanga, se tulai mai le sui malu wha ausau no. Ia, whaftai mo le whawila vea le patatu pai lunga. Le ai, o le se whau makupea ia le folsanga ngei kumalo. Ia, o ngā le e mamalama fo i ngei kumalo i o ngai le. Mai le kaimo sia mangi. Ia, o ke musua e o i le vaenga o ngā le e i ka okon kau. Ia, i le vao le komiko e le whale ali. Ia, manaka ko malo. Ai o le kalsanga le vaku, kalsanga le kako whainga malo. Ia, mo le whaonga ingo i le ia. Ia, o ngā o mai le whionga le mistao soifua malo loi. Ia, whakai o le maua lava. I whasau ina taimi o le. Nā le lase e se ma ele. Ia, e se meo. I oi o leo mai tau ai lisi ia pe ia fesili atu foi le nale o no le nau le sui e lisi e siona i tu malo. Ele o le vaenga leo ele lesa i ele lisi le pe tau whamatu ia tutuila. Whase lau eka. E pio le angangal na e pe e sili atu le lisi o tatu tamatu. Ele o le lisi atu nuu. Wa e mal mele. Le langa le whafesili o no le fia mana o mia lona i tu malo. Le la fi whafesili atu ai. Tu langa le lau whionga le. Ia, o i mana tu ia o le asa tatu se ese male launga o la lava launga sa o le sui mamalu e mese fo leo sa no minsta e ese taimi tani manino ai. Ia na manino leo tu langa ia to te atu ngalu iai. Fa wau sa no sui malu. Aftai. Ia, ma lie lau whionga sui se tu lai mai lau whionga minsta lava sa usia le mai mo mal falongolongo mai tau fo ianga o le tai au. Ala strategy le wo vai atu ia. Pe wa mata na tali mai le tua ngai o tali al malo. E o mai e fasa la veima, fasa o sa unanga le. Ministerial so fo malo noina. Mo sa unanga so e misa. Ia, la me le tu wai per sa unanga le. So i mamalu se tausi. Au e te fa longo fua sula mania ia filufi. Almena tu puai le vesi o tato fon. Tu le sa unanga fale alili. Le sa no manin. Ele la wai o so mai nei. Ele lisi. O iei neo fa mau ele avea tutuila. E na tiri lo lenta to pisa tele. Tu le avanua se la unga na e mato sui. Tu se tali le malo. Na manino le. Le fa mawina lana la asai foale me le o fa alo ataua. O le fautuanga le na. Fautuanga fa to fi mali el tato waso momuol. Tato fono ai o le lima te ina o pa moso. Al kirikiki e faile kauru mangol menna. Ia, oi e mana to no fo. Ia, wa le la. Mai te wot fo la si fo tato mauta il. La le tu la le manino sa no al minsta. La fo sa no mai minsta ele se temi. Fa manino le pitola au le whainga malo, a miso le whionga minsta. Ia, lufi e se meo. Ia, piwa la vea fuafuanga e li whaimisa li tai au. Ia. Sau noanga le whionga li minsta. Ia, io lua so. O le fo isa au tali le fesili na tu mbai le whionga le sui malu e le whaiala na sau noanga. Po tonginga o le whale whatu, o le umal ngā whale ari. E man tuaila lo uma lufi me umane.
E le mea nai fi fai loa atu i o le fionga le minista. Ia ai pe i o le tūlanga lea, e le ise wha olo tau o whai le fionga le sui. Olo na ia fina ngalo malmalama. Le tūla i e whaisana whau i la vea. Ia e wha maru lua toi lau fionga le minista. Ia e manuia le tatu fono, lau fionga. Fionga whau te lai. O e ere manatu lau whionga sunu manu. Lea mai vai maunga numero tasi. Ia ua popole fwere no fua le mai tau atu. Le ngā lewa e tā ua mea leo tā ua mani saunuanga le sui. Pia le winga nā le winga lau papasiri. Ia lewa e tā ua ia se tasi o i tū e le taun tātu tala noina ne teimi. Ia e le i lau. E le la vea fo i lau launga. Mo e launga. Ia le mea le o manatu. Ia tā tia ia wha pia o leo saunoa le minsta. Ia tā tia ia le sui se i wha amai a pia lana saunoanga. Ia le fo wha mai minsta. A tonu ia fe fo se saunoanga le minsta. Tūlanga lewa e amai. Ia mo le whaaloano lau Fionga whumtala ia watele. Ia watele fo i sui nei le fionga le minsta whaktoanga. Langa le usu whatu la fono le. Whai pule le fionga le minsta. O le matai fo le nei no. Ai fi whasao le saunoanga le. E le ta inga le manatu o tui sa mau. Po le sui nei. I fina ngalo lufi lufi. E mo e susunga tui sa mau, susunga lufi lufi. Ai le ai whai asin mau lunga tui sa mau. Ma le ngang whalalo lau fionga. Ia le whaftai. Ia whaau saunoanga lau fionga sui malu. To tolu o minuti. Ia, ne na ua. Ai ki o mingu ke ia e le kai aku te folsanga ngai ku malo malanga whala. Ia e le kulanga le soifua malo loinga na ua fionga le mistao o whanma. Ia o le ua maua ia le fo i o lo la vea le whanma i whanearili ia i ka penganga fo i peonga ia i koe alpa o sa mala. A le kakalo fo i ngā ngai ku malo la ua fionga Ministerial so i fua malolonga se i sidange i whangua ia pe le ongo whaia i se whanmai ke le onga le mai kawa ngai ku malo i o le whanmai o loia ngei ia a kongu fo i ngaua o aku laua whionga mai sisilai e lai kiki le whanmai ia a le whanmai ia e amaka mai lava ia i aleipaka i ku malo le o le kai le kuangai ia se o mai fo i sa whaka masi e o mai i whanmai dea o ngai laka pui kua ia a wafo ia konfiki ngai nisi fo i o ngase mga miso soa a waku lama kou fo i ngare a koe i o mga o mia se soangi pe mga o mia fo i kawhi i whanmai i o aku wakumu a le alanga le kualalo i lau whionga ni mista ia se i koe silangi lawa i whangua pede o ngawhawai se whanmai ia e ke lea ia awama ia i kumalo ia i ngui kua pe i fo i o ngā pea kutu kaimi o solo ia ua kaimi ngei ua ke lea swing o kau ua maale ale fo ngai ka mai ki munga solo le mafa ia pe ke le fo ia vai kafe ua papa le saofia mai ngai pia ngisi ngā ma ia ai mangai i le whangua ia ai whaamauku ia fuafuanga ia ka malo mo se whanmai kele. Ia awa fo ia kumalo i lai ku o ka kungu malenga whaloalo. Ia se isi sinange ai na ua whionga. Ia e o fo i le miskao leo pafkai fo i ia ina ua whionga malo fo i le unsai. Ia kiu ke fo i mawhaiva o wala wingai. Ia o le kako ofisa le kuai pokas ia o lo le leia mea uma. E mole foi le ngang whafkai kere i le whionga le di sa kingi. Ia misa, ia me se foi ali makamai kai malon malolo ngā lue ai. O lo le lei ngā lue ngā lo whakingu, kunanga uma. Ai le whawhika ui le kupuai. I le kiki le ngofoanga, le kiki le whare o lo whakingo ia lako ngā lue. A le kakalo ngai la o whionga. Ia o ngā mawhasoa hoi mani. Sa kingi o la iai. Ia e mga umia se lako whale Samoa. O se whare ka lai, kare ia lako malo. Ia o au ia le, ke aluai kuai a so uma. Ia e mai ka winga e kari lako malo, pengi malanga mai fafo, ia ma isi fo ia ka upu wale, ka ngaruenga ia fia kuai malo i pengi. Ia e pu mo o lava me whakingo i whamoe lea, ai ka loa kui lawa whionga. Ia manga i fo i le vaenga le i kongonginga. Ia e si silange, whaaku ai se ofisa
ale malo ia au a fo ia wai de va ai fo i mal pui o saunga le mui kua ia e fai ngo fie i o la ngalo ngalo fa ki kua de fenka la ngai o kua ia de kere da nga o lo le lei o nga Palemene mo kua nga o ka fo ngai o nga le anga ia a se upu se ngo ia di ia ro i le nga o nga kua o lo le lei me kua ia ai nga fo i mangu ia awa fo i de kausingo ka de sia ia o le sivaenga na wa fionga de fa mai sa no wa mai alo temi ia na wa fionga de niska de ele ia o le na vanga fa o ku kusi la wa fionga ka sa ngai ia se vaenga o kongonginga ia me sa ia le vilma ia pem fai o ngala o mai ngai mai so soangi foi ia i ka ngunga o wala nga lua ringi ku malo le wa mo wa ku le milionga ia ke le ang fa nga fo ingisi o pokalame fa duan wali ngei ku malo ia wa ngai de ma wa fa yes ka ka ma mau le me e va ko de ma ia o le sanguanga le kon kala ke fo yo lo fu inga de vai ia kasinga kupeat ia ongo li ka le me va ko de ma ia ai ka kalo pe da o fionga o ngare ko fa ia mai se fakanga ia wali la wingo le ma o lo kongongi ia so ngi fu ia wala nga lu ngi ku malo ia la wa fionga le kon fekalai ia la nga le wa fa mai ai nga la kai mi moli o ngol ke le fa ula vea ai le kakaro ngi ku malo ia alo fangi le kua ia la wa fionga ia fa fulu nga pe ko fa mai le kua ia wa fu i fianga i ma fa fu ingol ka ko fu usu me se fo i de ka ko fa nga malo ina fionga ko mai kai Palemene su Palemene mar ka pinge ia fa pe fo ia mi skaro lang ia mo pelo ko manguia mai de kua ia fa pe fo i de ko le vai ia fionga ni kai le ko ngai mali su kai mali nga fo i ia iku ia mo pelo ko sa mo wali file mu mai de kua masuka ko ngofo le ia wase manguio Samoa fa kai fo i de kai vai ngore mo le foi dengan fa kai i de ka po inga ngai o makua fionga ia foi mong fa sopo mat kinga ya nanga fa kai mala lo ka po inga ia fa pe foi ia ngai o ainga ia sambongai ia maku ngwe fafo ia fa pe foi de ka po inga so po lo ma se fanga ia mangia kele lava fo nguso Samoa so i fu mai mangia ua malo sa no i lo fionga le sui malu mai fale ali numero 2 ia polo fionga fo il Ministerial lango pato anga ma fainga faiva malo sa no tai foi mole a so soni fo tatu talo tupe ia mese foi o niso mana ongo le tu malo ia manuie fo le tunu mele malo sa no ia le tatu o ma tatu temi malo lo taiao a ole i foi tatu malo longa ia si watu pese se manatu fon fitalai ona to tele lava sui ta ua ia falangia le Ministerial miliona e le manatu no fo ele le al tatu nga sa Apia ile mtanga ruenga e sili na lo le langa lo ese Ministerial miliona ko fa fa mo mele o te watu ele ia fautuanga i sui malu ka mole ia anga sa o ama ia ma fai lo pele tulanga lo ia o le fionga le Ministerial anga le miliona al ta o le Ministerial miliona ia le se Ministerial miliona ko ka ko Palemene fa ka ke ese ngal wenga fono wa mulang malo longo taiao
O te whasilatu a tua mtaria ne tol manga whono au, whai tula whono. Whatate ese tol manga mo le malolonga o tai au a mai a saunuanga sus whono mo whalalele numero lua. Ia o lava no le mo se sui malu e sauno. Ia lewa. Ia, tule mea lau whionga le te a kontoina. Sui mai nganga e maunga numero lua. Ia, lava no le. Tai lau whionga i le whongwhitalai, mula wanoa, ia e whamalurua kua i si o whengainga, si o sālenga, ia, le e lo whinangalo e, o mai e le whamua ranga e, ka wang mua ka makange. Ok, le wā, ma kui whau ma, mai a paringa au le, ka ringor sua ma ka mawhakanga le, whionga whongwhitalai, a mesi whore ma malu al Palemene, ia wa fu se fasili nga malos ne ko ile nga fa kaikele e ku sai marka penga ingo le malu le kaya ia wa fu le funga ka mafole pa io ka ko Palemene ngai fu ka waso ai okay mo i fa felo yakuma fa kalo fa ku ngai kaya o le pa ia mawalunga le ngai mok ia wa fu le ngai fu kaya o ngadi ngalua la wo fionga le fongtalai me se foi ole a kore mafuka ma le fionga e mai kai Palemene ka lo fa ku lo fionga le sui Palemene ma le malu ka penet me se foi ole fionga le sui kai ma le a foi kuor mok ia a ka ngange foi le fionga le sui fongtalai ia ma malu sui malu le Palemene ia e fa ka lo fa foi fa lo lungom ka nganwen me se foi o fala po konga kuma o ke ka ko malo ya ila sunga ile fe lo kusi ma le official funga au fe kula fung ya malo so fua ya malo fo pale ya fa ka lo fa ku ile ka po inga Samoa ile afua mai le vingi mua le mo ai mangu ile ka sawa ya se ia pa ia le kangi sior ka po fiafi ile fa o sawali i feeling pulku ia le Malae nga ike ai mangua malo i le ngaka i Samoa ngei ia ai whape fui Samoa lo a fion papa au ia i so se kafo le lalolangi lo whapeonga whangongo mangu ia wa fui se maingo se manguia ia wa Samoa lo karima waku i le erim whangua whakalo whakfui kai o karisia e meso lau whainganuenga kofi o kala le rei ia wa fui le lako whakwa inga kaus ka kano wa se manguia o Samoa le whangaloinga le whakalo whai ngai kai au le pa iyo se kumalo ngai maunga ngumere lua le a fua aku i whangua kango pia kilem kauku foi o silinga mwhare whamaoi Malae ia vao me se foi o kulanga ma malo amaka punga le ia e makuar ku uile Malae fongo marikupua i whare whangamalo mwhare kolpai ia o kua o vai kuku. Malae kausi a wale, pule makua ia sale aula, ia lau kausinga wako ko o vai kuku. Ia, me se foi rupa ia lau whaingaruenga ko kofi o kala le reise o kumalo, ia ka poi maia. Ka umwhai foi se saor ka ko kumalo, ia wa foi le kala whakau au kuar kupe. Mon nge foi kausanga whare kupe. Nua olu a wha, nua olu nema.
o fionga fong talai o le kalor kupe au kumo mo ngai o fionga miska le wa i luma ngai o le la wa fong o Palemene o le koi le nganga fa kaikele ya e kusai male kala o kupe o le wa kalngo inga le foi vai kau malo nga lulu e me se foi o le fionga pulsini ma le official kupe ka nga renga se esel malo ya nga kapenga inga ngai kalor kupe makango fie o fionga fong talai na skonga i kala ko ngafi sa o awai ko sa uninga o se kasur fangau sa Apia ia ngo se fale lavi kau ka vale ya moa i fasale ang pe amale fava ya so karwai ya wa faisi kuai nga fakingo ya fale la wasinga ya o kulanga la vor kula fongo male sirsila le foma ya aore kama kiki lava ia le lava nga mau ki ngoa wa maliu yo ngol fale lavi kau ka vale wa pe foi nga moria le sa Apia ave inga ka vale wa mai a foi le fa mau na longa a inga Mulinu'u ya a pe ka yang ya le lavo fa umi koso fa pe se fai ale ka kongor ka makiki ya ale maliu una wa mo ki ngor ka vale pe a fie le ulu pe a fie mangava po le ala mo ki ngor ka vale nga fiai e foi le la ngonga foi le mo le loko ma sisila ele fiongan miskal fa mai mas foi le miskal le mo fa msinong ya ngole fa ya inga fa singa umi koso ya le lava e malo circula fong ya fa mai se nga ngole kuai makua pe se foi le fiongan mo pu pa yo la inga sa le kai Malae ya ngole ku fa fo se yo la kali le foi wa maua wala au le kuai le alo sunga fa fa le sunga ya pasta Saki sarea ele e kare sivi o si ya le mafanga le kua o ngole ko se o le afinge ya o ngole finangalo ku kase le kua o pulava ya yo foi mai le kua ave se le kua ia famu winga swafo le foi o maua pe nga sa ngole fionga sui fon klai ya e mo ya ngai o fale la wasi ai le ku or malo ile foi ku kasem kanga ruenga anga le sunga ya mulpola ya por ko fa foi ya kwa foi o le sa mil kingo fakas o war sa fa inga kamale e kadisi ya wa foi le lufi lufinga ma fenga kongo war so fu fa le ngang me foi la le veelo leo le fio aku ngiso fio ngai kia kongo inga ma ngai mok o mo le kwai le nganga fa mai sem fa ma fanga fa kua ai me se foi o pa i o kanga ruenga ya ongor ku fa fo se ole malo de fionga kia konkoinga o fionga ile fon ftalai ya la ka wa makaku se sa o ngai usunga fon ya ku sai male karfa ka o ku kupe ole asko ngai pe ngo fa yaku sa o waile sa mako fe loai mar pa yo o fenga wenga kofi le ku o ngai ku malo ole awala le ngai vai pouli o fionga miska nga luen ke masalo ole kasi ole lua sa ula unga o nga wala le pe a ole lua o kas na o ko kon kala ke sua lumor kors nga sua fa ka kia ya fa pela o ma ko ile yang ole wala a maka ko kai mankor a mor si le fier ngai mok lo nga wala le lo ku wai fa sa le kare se me kis lo ku wai la onga ku lang lua lau mori e whangu e au fiai le pa vau sa lea vai pou o lo ku wai kolise re kua kange na maka kui pakamea se pa ia nga ngai o lo ku wai le whare mai vai pou o lo iai fo i male official ka ngā ruenga si se o manga ia male fores a o ngenga pis ia ka kalo aku i lau fionga ni miska se sila e le kafu ia ai mai se fo kai miro le pisor kai au e le ana ka o nga yesinga paku ie ya wa lava sa nga le muol so i fuor fanga ya ai mai so i la ko e mo dia ku fanga u le au ya
O mai le awala foi la ea I lau fionga miska. O wala le sa fai e fai unga kapenet. La so sfulma le lua fia puali lua o. Lau fai da af. Ai koe au desi af. Fionga miska ngā luenga I ngā uko mā koe whangamalo. Ia, se sila e lau fionga ni miska I le vaenga. Ia, o le paku le sa ria. Se kai foi mas whafunga mai lau fionga ni miska. So kai mai si au rok. Le la fea ngai le kare sia ma le pisi. O ngona wala upa ia le kua le alo le whiwhi au. O I kongu ar vaenga le lau fionga ni miska. Ia le lava masangi ngau karangoa kwai. Ia whae lo whina ngalo. I le ngai vai aso. O le vai aso fau e whai on koe sa uning. Ano ngā wala leo na kua pisi ya. E iei lo karkongu ngā wha makai kausingu. E le ia le kupur wha lewe lewe. Ala o iei mawhau fongu. Ai lea o ngā se lo ngā kupu. Iong kwa o le iei o sa ililing. Me le lau fionga I le miska. Ia. Mor ngai vai aso. Ai a whai o leo lea. Leo ka kalo mai le kare sia. Pe ma whai ngoa e whaisinga paku o ngionge pae pa. E kāwanga whare mua leo ka vale le foie. Fio mai lo fisilo le pūrenga o le. Whilawa ingo le lau ele. Ia wa foi le vaeng. O le saunga le mu. Ia o le piko sili a renga ka ua. Ia. O le karingalu le I le. Mesa ele whan mai koi whangamalu. Ua uma le sufuru mika. Le vā o le karingalu ma le awala. Ai ua koe whafuku lai koe. Vāwe o le a ia o le. Ia. E le kau whaiak. Ke le o lesi ngā ruenga pēa o ngā fia la wala kele malo. Me lea I la fionga I le miskao ngā ruenga. Ia se sila I le kafa. Pe lawa ngā mako kalango aku. E maua fua le maa. Kele o le maa. Maua fua. Ngā le pauale o le meo me whai ngā ruenga I whakingo ai. Maua fua le maa. Lau ele o ngei kumalo. Ia e whakingo ai ngā ruenga. Ai foi whafunga mai whapea foi ai nei e le ai. E lai foi e mau e whangu o le sui whai pule. Ia pēr whai e leo iei ngise o ke kuei kumaro e ofo ifo le so swang. Ia. Ngō mai lei le kako wafu. Lea peo ngā maua e le sa ngā ngise o sui. Ako wafu sa le longa mul whangua. Ia upo e masangi ngā whalongo iei e o ia le a. O ia le a. Ai anga iei se simka I kusi luma mai o le a. Ia, o ngā kongu ala o whiongan miska. O le makua maka ngō fio kako wafu. O ke whakusanga le. Ngā luenga le o whaide kako wafu le maka ngō fi. Kai pea le milionga. Le o umar ngā luenga le malo. Umar ngā luenga le malo. A le o kua kuru malu le atunu. Nā koe whaonga inga ngei asek. Nā koe whaonga inga, whaonga mar kakau, whaonga mar whaikeke, whaonga mar whaperepele, o mea ko kingo uma kako. Pea ar milion, umar ngā ruenga malo, le ua kufak, o iri afi, o moa vau, o whanga vau, o oso, o ngaifi, o ili. Le aia se mea koe, umar ngā ruenga malo, aia, ngā ruenga ia, ma malu le kungu. La koro o wha ngā ruenga vau, o lea, wha whaingo fia, amu ia nge yaso. Uia nge yaso, o ke wha amu uia nge yaso. Whaingo fia o whaingo ngā ruenga. E wakua lea o whionga whaingo talai mara pai anu Palemene, ngā le sasa whanga kou. Waso ia, o lafo lima, vele lima, savali. Aso ngei e wakua taxi kou. Koe sau taxi kai, koe ora wauri, koe waku taxi, koe ami mai. Whaingo fia me uma. Whaingo fia. Ia o le ala lea e le inga whai mai o kaunga soi fuang. O kako maki kiva. Au Samoa la vai. Ka mau a inga e fuoro ngalau ele ele. So se mea. Me lea e, ule kuai lea nganga whawhikai kako malo mo nginga luenga. O le kako wā lau whionga na miska. Se sila I whare difio le
kako le Samoa. Ia, e leo leanga le Samoa. Whafkai whako whalainga i lau whionga miskama le maripulsiri maripuleng. O lae koe service le. Ia warka penganga ko whenigisi. Me foi le mo le koe le ngang whafkai. Sila ia. E leise me o ia mako malos. O ale si le wha malos kingo le a i runga le. Skep saulalo. E o ai wa leo le Samoa Express. Ao ngai o kako ka mama ki ngā makua. I la ko o le ngā whakia le. Savali runga ma savali la. Ia leo ngā fo. Pe whaingai ka mai ngofoa fo ia kai whafuku. Kai pea ngofoa ia o whai e whionga miskar sui fua malolo inga e. Whakarkari ei la ko e wako e vai fo ma. Nga ko rei lalo. Ko i lalo e vaengalo iei ka vani. Ia e lala i le mamalo au makua. Ia pea o le ngā whakia leo i runga i kako skep. Me rei lau whionga i le. Miskar. Ia kalo aku le vaenga. Ulanga kako wafu o le rei murfungu sale long. Ai se sila e kako wafu i kau kai. Me lo fae ai pasese kuila. I ma koe whakari e pasese. Au ngā luenga ai e murfungu ma sale long. Kai la wafionga le pulisiri. Ia malpulenga wafu. Mo nge ngā luenga e le whaaviviak. Ia ngole launga e kua iai arvea. Kupo le kuma. Le rio le ku. Ia laro foi leo le kulai mai malo whaftai. Ia o le kako wharma. Leo umonga sau ngō aku ngiso sui le mako wharma i sa fok. Sao le lei. Sao le lei e le koyo i skala e winga le. Wharma i le sa fok. Leo umonga whaleo aku e ngiso sui mamanu. Ao le kako wharma i kōsiri. Ia leo maua ua whare kongur kako whare maliu kōsiri. Ia, wakari le kua ia kakakalo. Wakari le kua ia kakakalo. Pēla wanga mako whai aku i aswai so. O le mōre maua le waenga lea lo whawhengai ma le. Whale le whamakoko. Wai whawsanga ia le whaikoko o le whamakoko. Ma le whaikoko o le whare maliu. O le lako mōre maua e 5 ongo maliu e awe i kua i desi whaweao. Ia, e le ngaka e vai a kua pa ia na maoka ma le nguku ma le afe. O le mangongi fo le pakakara whare mariu. Sau uma i le vaenga lea. Ai mai se fo, ia, e laka mai ni me o ka o koi mai i funga whaleru. Ia, o le mele ala o whionga i le miska. O u whaafe kai wa le anga le whare mariu. Pere ana kakau ang koi sirisira i fo resi vaenga. A le la maua la whaase ese la ofiso whamsinonga. Ia, pere wala nga kakau o nga. Vai ka kongua ngai ka kua i kako whare mariu. A o aia. Ia, leo o karango aku. Langa o ripoki umange ere au mai e ka ngaka ere. I so usu e kam whaiak. Ai mai se lar kai mire ka ngoko ka vale. E pamu e se aile, le vai lea. Ia, lau whiongan miska. Se i sida i fo re kawha. Ia, whafkai ai. O wheelchair. Fo whakawa le vale. Whafkai le. Ele kulanga ile komikon milion. O le ua whakanga mai le kulanga le whakaunga wheelchair mo i la kōro iaia mo ngang kumau. Leo ngā whakir sa vada. Whafkai kelea. Mai rau mo le mau e pe siri aku le whakau wheelchair pe kaunga. Ai a wako le rei. I lo le a wako le wheelchair fo le. Ia ai le uminga le rei. Wheelchair ia wakufua. Me foi la lea e. O whiongan miska. Ia e me swes whawhungfunga mai lo kumalo. Lau mo whaing whakanga i laro prokeke. O ai ale ki ngā makua po ka mamakua ua. Ne ngā whakir savari. Ia lo avangole fisor fung whawai. Kar sanga mai ei mosung fo whakawale vada. Ai o akur komiki. O akur komiki e saki le reiro soi fua maloloing. Ia pe wha maongi ua le ngā whakia mo i langa e savat. E leo singo fua whakawale vale wha ngā aika maiki pe Afrikangis. An go fua whakawale vale mo i la koe mo mia mo i fiso swangi. Me fui la lea e whiongan miska. Ia whafkai mo le whare whakatpasi rei rumo ko sivi. Whafkai kele lava. Langa o i ko sivi. E whakari laro ulu. Wai akur pa ion mak. Ia leo wa ai e whakatpasi. Ia whamalo whaftai. Whailonga lea e.
O le ai la ai ruma. La ai ruma. Pea ma se koru vai askalua. Vili aku ia le. Se ua inga ingei e. Ora ka mai ke rua masinga ngā mai le vaa valu so vai. Ai afa le lua wha solo koru. Ai vili aku mkokua. E rei kaungu mai mkokua. E rei kaungu mai. Ia, ngo so kai mai le ai le. Pulor kako whare mai ko sivi. Kai le pulor kako whare mai ko sivi mo so ka inga. E wha maungia. O la ai whale olo ma. O wha solo koru. Ai lua masinga ka magiki. Anga se mai ai oki oki. Ia, u wha malulu mai ngai le pulor whare mai. O le la ko wanga luenga. A saule ampi sa vai ele o iai sa ampi whale olo. Ku sao mai lo ia pia. Ai longa winga. La wa ki nganga saule ka vale le eise ya e ku ai whale olo. Ya e ma fua mai. Ya o faki ngongo ngā luenga. Faki ngongo ngā luenga. Mai kau whinga wha mangaku dau whi ngā luenga. Vai aso uma, vai aso uma, vai aso uma. E saule wa ai lunga sami a lawa whai soka inga. Whale olo. O kau ngu wese e pora mana. Kau ngu mai le wafui murwhangua. Lawa mau ki ngoa. Le se e. Tau saoro ia pia. Me le lau whionga miskalanga e. O le ule wa lea. O le malo. O le malo. Ya e le malo. E le o sila fia lau whionga miskama le. Pa i or kabinet. Aia. Mea he whakingo kanka whai ngā ruenga. Me le lau whionga whongtalai. Ya ku lau whionga miska. Se koe sila sila e le vai. O ngafi la so los furkolo e yungi ngā. A ko eris fulkas kausanga. Sulkas kausanga. Kanunga. Foi mai la usi ngā ma. Ka oko ngi usila. Lua afe sfulkolo. Se lau kol sfulu afe ro pit. Me le. Le wale nganga whaftai le whionga kai kai o le kua ngai. Kula i merkai ka ingon malo i le vai kau. Ko sa wa walu yai. O le mo ko e lua mo vai lua. Mo mia se fsosan. Se lau kol sfulu afe. Ia ua umanga kakongi na malo le 5%. Au ngei ar kaya. Wala au mai ese ua inga i Usila. Ua umanga kakongi le si 5%. A le mai o le ka oko e ola. Sulkasinge o kausanga. Me leo ki whawhikai le kua. Ai o le me lenko e kumai ia o le kua e. Sau e whaola. Ia ngisi o ngā ruenga e. E ui ai vai aku pa i o maoka ma le whawhonga Samoa. E ui ang alu le si vai whakari mai le si vai. A lea e alua. E leo mawhai anga solo muri pe ku. O lea e alu lava. Me lea e whiongar kai kai o re kua ngai. Whawhikai mo lea so sankele. E mesir kako malo nga vai kau. Ia. O whiongar miskau leo leo. O leo leo lea mako so voi o makua a me. A kalakui. So voi a maka koe sa le longa e kauwhanga malo e pe wha poloka le awala. Maka ala. Wa ingo fuspa. Wa ingo le laisinga ave ka vale. Me le mo le koe le nganga whawhikai kele lava. Le whionga ni miska. Ia me se fo soi fua kau kua le. Ka ngā ruenga leo leo ma whan pui pui. A skalsang. Le whionga ni miska. Se vanga fo le kiuke i lumo. Kolosi fo le lumo whaleaonga. Pela fala aunga lengo fa ko le wala ya yu ko ve pou. Pis your kai au. Pis. Ya me le kar sanga kwai e. O miengi ngai leo leo fo ye kiuke. E umar pis your kai au ko mai la ko fa kingo na ko ngalwenga office. Ya al sanga le mu. Ya o le me pikusili len ka ua. Ya ai. Ulanga e poloka. Ya e foi o manga sa ngwa kungi so sui le soi kak fongkang kai miro fongo malua e lua kula ka vale fa wa ka kuria kula wa uri ka mafkanga da wa ya ai poloka i duma ngar fa mateo sa len mo le poloka kunga nga a lai fa ki ke le piko pale piko maya malua ore mamma ore me fa ki me le ele se me leanga ar kaimi or kaimi me le kar sanga ko ira whionga e fonga mai foi le whionga ko misinga manu kanga ruen ia wa foi de kulanga
yang koe foi medes kala la fiongan miskanga luenga o fiongan fong kalai o le awala I malua fa kai kele lava li u leo le lenga li u leo ai malua kai mer fongo ma ngai o le awala de so ngari so yu o le ai uma malua la yu kai kele mkanga luenga mai faf mai auskadia ya ka fa longo koi kala ngoanga le ngako au makua o ka maiki o ke ngeki ka olo le leo le wala koe paualea e lua makanga luenga Australia man makanga luenga e kasi ngi Samoa le wala le alunga yuka o lo o yai le maoka le pule rakinga o lo yai foi male marka ko vai ya le karsanga koe la fionga miska ka kia ku pe ka fora fionga mar pulen ya se lo fangia ku sape de faka o le mer kangu fai le mole fai ngo fier feo ingole e ka le sia meso la kungu o nga lulu e fako anga I malua ya o mai de se kala ile miskar si so mak le o ma ua foi me la si singale kanga luenga ile vai nga foi o fale mai o I fale anga ko ia vai pou se ale anga mo momo loko mai mau lau papa ma apa ma le uma ia mai lau fionga sui maru se tu le amno le fionga mista ngalo tele la le tau lau tu le melo fionga mista e o si vai ngale lau fionga e fa mam la mai le tu la ngale wala le malua po le me o mantua le fionga le ri fai pule le sui mista ia le la maldienga foi male ki a konkoinga por sui mista o fangaloa e le akulanga luenga e se fer kupe mo malua ia o menga ko e lo fionga ko e fa manga ko ai e le ni la nga luenga ale a fa ile wala malua ia tu la melo fionga no talai mole fi fa so ina temele le wala le malua pe le e se foi on mesa ta wale so ia se me fa mamla ia fi fa mamla le fionga le fong talai sa no le sui mtau tu por fionga fai pule por le fionga fo le tia contoina ile a sa no ai pe fa tu sai le minstao pela wa inga foi por o minstao nga dengan tele ile le ango au wala a faina le al langa pai pouli pa mai le ana e si upulu ma to le a ai to sa no ai le minstao leo o le a pela fo ringa me o le fitu na ile o ma fo faue pe ale anga o tu ina le a ai ale le tu ina le a pe si upulu ma to le o le winga le na ai mo sila fia la fionga le minstao o le sui minstao ava pero leo ta o minstao leo o le sila upulu ma to le a o le a ale sa ta ua le minstao leo ngaluenga tele ai la le si upulu ma to le a o pala vale la le mele na pe le winga le na fa winga upu le tatal no atu ele upu ta o le a ile winga tolu a tanga le sa no ana ye se si upu ola ye le si upu tolu a pe fa a ye me langa fa lo fionga fusta ma watu de ya lo fionga sui maru ya tu lai me fa manino le tulanga ya fa ftai ma wa mai le si kai mie o lo ye sa wanga fa pe ka kama fisili mai wa unga fa le fom e me ka o le mawa e me ka o le kele e foi me ka o le pe go fa ya o le a o le o le sila o pulu mai le kele ma le mawa le la e fio mai le fio ngi miska nga o le kele ma le mawa ya le mangingo sui maru ya fa wa sa no na o fio ngai le miska nga fa kai kele la o le kalanga le kupele lua kolu lua fa le sa ka ko fe lo ya al kala le kupele lua fa lo di fa kingo longa luenga se kumalo ale lua kolu lua fa denga ya ka ko fe lo inga ya ai o malua o nga ngala o kele Samoa ako a se o kai kumalo ya se o ka me pa kingo ya ka ikala vai ya me la le lo fe ngal miska ya lo fa mai ya fe ngal miska si so manga mai maungi asek pe ngo fa yak makanga ye le mai ngisi kumalo kala ku fa so malako a mako kumalo lo ka Malae o leva foi nga ka ku ngu ngei da o ngai vai pou
Ia whae le, whina ngalo le malo e kawalaku lau whionga miska ma le pulenga, ia pe a kalamaia e. E le whape kalamenga avele ma le whaipule. Kua lava ma kokoe si whale o lai e ngei e ka oko ari kofi. A o la piko le mako ngu e lo kaumalai. Ia o lo e wha moe whape ngā, me le e lau whionga miska. Ia e me se fwoi si le fia le wha solo kua le ngā kai o le la ngoko. Ia ngā isi sifo le lepa. E wa kele ngā ia. Kele ngā ia. E me se adwa inga ngau le wafu le lepa. Kasi le wafu. O le makua ngumbe la kasi. Le wafu le lepa. E peo le wafu le ngā kai mkau. Kau, ele e se ava e ofi e kong. Ngā waku a, kaulolo. Ia, e wha pe ngā lava e lau whionga miskau si manga. Ia, wa fwori kulanga peo ngā iai. Ia, kai lesa mako kala wa lava i mea. Kai. Mea rela a kasi lua. E ofi e iai isi ko e ko lua. Ia, isi kulare e kasi e. Wa fwoi lau whionga whonfutalai. Ia, pa iai o ngai moka lau whionga whonfutalai. Ma pa ia o Palemene lau whionga sui Palemia. Mas for cabinet ia o ko mamanga la fo aku le lufinga ko ma ainga mar fakingong o foi de fa mo pe nga ia kulanga le lima kasi milion ia kiki anga lo na si singa le ngat fa kai kele ai ku malo ku sai mo ko wanga le lei ia mo ko wanga lof o na lava se fang vai o na lava se ma ainga o ko fa ma o ngolo ka ko va fe nga ye fa kai danga le lei fa kai le lofa ele pa o fuoro ko waf fo fa vai o mo na ku ya fa kai kele la le ko pul kele ka ya ku so sa wala le silfia ya lo ko ka ma ainga ya ngolo ko sila ku kula awa ko miki on milion ya me so fa lu lungon ka nga ya skala le ma so ku o ia kele ngai Palemene whionga le sui Palemia ma le ngā kabinet me se foi le whionga kai ma sui kai o le kua ngai ma sui mamano le Palemene o ngai foi whalulunga mkanga luenga whala puponga kumaoki sunga whailau kusi mro fisor fong ia ai me se foi kapo inga Samoa whamalo whaftai ia o lau kalo whamungia kele le kua lau whionga whonfukalai o sunga le ria o afsosang kanga luenga fasaleanga ar pulenga sa fokula fai ya mo sa ko fa ya wa foi mo kiu ya mo wir fongo so Samoa ma ko ola le rofo le ko faftai alo tai malo sa no i lo fiong sui malu mai nga mo ngano lua ya me se fo lo fiong al mista o tinam ta mai tai mang so tai sui mista malo faftai mo le sa no nga me se fo nisio ya ta upu tu to foi wa lu ma yo le tunu ya me se foi o le tu malo ya pa tai mo lo salta tu talo tupe ya av no le salen no metas tu le mai lo fiong suman ya after talo after la wa fiong ile fiong aftalai mo le av no ne usunga fono e Fadi fu se manatu po se longona so ni awale tala utu o tupe le fu tau sanga fa tupe o ye tangata o manatu ile ola ma o loto ina ia tele o naso ia iloa ia se mele le awane tau tala lo lo fai upuleang Maula ngutu nei tau tala wha ole ole. Ia alo esei mea leanga ma ia whai mea le le. Ia sa ili le file mo ma tau sisi iai. Pe ana o le wha atua i le atua. O te le mauti noa mai loa le lei leanga le lei o le ali. Le li ie. Pe o te sola pe o te angai fea i le turu inga. O la tavita. A o au o le tunga lava. E vai le tino, e vai foi le loto. A o le atua o lo papa ia. Ma lo malu ia. Lewa fionga i le fonga fitalai. Ma le mamalu i le Palemene o Samoa.
O te le taina a o le maungaloa na i foi le aso le ainga sasa uma. E le ma fai foi ona o tui fao ai whangaro inga malata. Pei o le upu le vai whangaloa. E mana tua i lo loto leo au ngā manongi mai matai li ili mata papa. Ili ili malai fia se yo i malai le maa. Vai mai a o tu ele sai Tiafau. O le ele o lo te tanu ai le whetuotua nai ma le toto masa. O na o whatu lou lei lau tapua inga Samoa. O upo o le atunu. E ngā ngana le ola. E ngā ngana le oti. E momoli mai le whiau. E ta tala le ave. Pese mele le. Pese tala whatupu mase. Tulou lau a fionga i leo mamalu o le malo Samoa. Malau masiofo. Tulou lau a fionga i le sui o le whono o sui tofia. Malau faltua. Tulou au a fionga tama ainga. Ainga malato tama mo lato ainga. Whaatulou le tapu ainga tu mo mpule. I tu au mala taua ainga le tai ma le vaa o fonti. Tulou lau a fionga i le Palemene ma le kapeneta ma lau whainga malo. Whaatulou lau a fionga le whanga whetalai sui ma malu le Palemene o Samoa. Tulou lau a fionga le whamasino sili. Lau a fionga le presidente o whamasinonga. A fionga i li matamaitai o le whamasinonga ma le pulenga o le whamasinonga. Te whaatulou i le fionga i le kovana sili ma le lutena kovana. Tulou lau a fionga le presidente o le senate. Lau a fionga le whangawhitalai ma maota e lua. Pa ia o lau whaleanga fulu wa sua ma le vai whanua. Fofo mai tūlangi sa ole masale au mua ma le lau niu sa e lua. La au na amotasi ma whaatui o le motu. Au waa o to o mausoli. Ma upo ia te oe le manua tele. Tulou lau osi taulanga. O taulanga ola ma taulanga tangata Samoa mo le atua. O tangata wa ai ma whaasino ala wale ma loe whaava. I so se kale sia i Samoa ma tunu mau. Samoa e ma lau whaafafonga anga. Walongo i, walongo a. Mai le tai sama sa ia pa ia fili ma puretu. Mai ta whailangi e oso ne ai le urua ila. Ai ngase i si ulangi. Le ai ia se meo misi lau whaafafonga. Ma lau mai taku. Whaia lau leo whaatauwa. Male lea unga. Whai mafafonga o tapa au matupu o le tu malo. Sa lenga tas. Wale a fio alo lilo mai awa ma tui munga po. A fio to mata ma le to whaori. A fio le to tolu ali ma le matua. Fio a fualo mona alo. Fio fualau ma le ainga li ma lau a fio ngai fupulea. Fio telefono ma whaavao. A se whautautanga ia tu sa lenga malona pito whanua. E li tai al whafonga le usali sa le utongi sa soa ma le whanawhao sama. O le upu moni o la le whai salamo. O mātou o ofu le ia tala mano nofo le lefu. O mātou wanga sala o mātou
tama. Ua mio whapio pio I mātou. Ua mātou wa mio leanga lau. Le tu wae. Mātou te lei mawhau whauina. Ua ngalo ia I mātou wau wawenga. Ua mātou le mana tua le tele o loa lofa. Samoa malau whaafonga anga. Lau fionga le fonga vitalai. Tafe mangalo ia le ava o salimuri anga. Mai mata iwa ma mata I tai ona matua lea I puna o lo. Ai whasi umata I le tua masanga. Se tofu ola I li tangata ua angsala. O le upu moni. Ua malu fa. O puni tia le mama yoa. Ina ua malali I ke riso e ala I rona totu. Ina ua tatala le au afa le atua. Fa maluru watu la ua fionga le fonga fitalai ma le mamalu le mota. O li tala ave manimentu tupu le nei tu malo I taimi o whano. Wa nginga I lunga o penga ta whailang. Le ala leo le whaoyo yatu. Ma wha maluru watu. Ta wasu watu vai malu I puenga le fina ngalo, ma loto, ma nganga o le atulu. Ona wa tau walea. Ona wa nginga mea le tupu le loto I whana. Wha maluru watu. Ma wha mawala watu. La wa fionga le fonga fitalai. Na ngai lo se manatu o le nei yusu ngā whono. I le tala au tū o le tupe le nei tau sanga wha tupe. Whaaftai lau wa fionga le Ministerial Malae matanga alua. Lau wa fionga le Ministerial o tangata Tiafau. O mai ona asia inisio lau whainga aluenga ma le ofisa. Le nei tū malo. E tau sanga o mawai. E tasi le nei tū malo lo o tele ai mataanga matala tuu ale atunu. Ma telefoi na whao ngā e whailaunga upu matala tūrou de ngangana. E maua mai tutonu ale tū malo. Mai lango lango ai le nei tū malo ma le nei yusu ngā whono. Le whautuanga le komiti o tupe. Ina ia tā pena ina le matanga aluenga. Ni lau papa whaailoilo. E whaailoa ai ma malu o le atunu. Ma e tā whawhau mai. Vaenga tonu o le atunu o lo ia ia matanga te das. Ma o le taimine o lo whaatari lava awhi anga o le nei tū malo. I le fisoaswani I tūlanga whapea. O lo whaatari foi le mātou nuu I whai ai. Le ase teime awa noa tuai le ofisa. Se lato wa sia le whanga numera tasi sa la whai. O le mata whanga le whai ai. E au le lei, e la le lei, e mata ngofie. Le arana le pesa sa la whai. Whaatau sanga le ofionga le Ministerial. Ona o le tele o tangata ta whao. Tu lou le ngangana. E whao ngā whare le tau o nei ainga e au tafa. O nei le mawhai o na whai se tūlanga I lalo. Ai olo iei tūlanga fwoi o tātou whare le tau o tūlou le whao ngā e tonu o tō ngā lau. Pe lea ngā waa ona, whaatū lea. Fwoi wha moe moe tonu o mātou mta whanga. Wha mole mole. Ai mātou te langolango ina le whautuanga ale komiti o tūnatu. Lau fionga I le Ministerial si o manga. Ua maea le ngā luenga I whangatuli le vaitafe. E tai. Pea na o le luas fulmita le mea lai. Ai talo atu. Pe mwhai ona whai ma seisi ala. Seisi pā I le si tū o le ala vai. Ia mwhau popo atu ngā auta. Le ngā a sau le vai. Ua oso loa tu lou. Wa ngai umukuka mafale ma maota o niso ainga. Lau fionga I le Ministerial o ngā luenga ma longa lue. Pa aftai mole. Tau mwhainga o ngā luenga le tatou malo.
O le sua vai, matango fina wa. Ai pau o lea. O le tele o le taitu malo. Il pito lo ilunga ia matou. Ua tau le whanga ina ia i puapa. O nei tasi ruova yaso ai si sila tu tonu e matongi ai wa to ai lele. O le mafuanga e mai le vai. Te talo atu whaamolmoni. Mai ai whanga whause i pa ia sa mata yuta. Iai ma sa mata i tai. O le awha ina le nā o le soa vai. Aro manai a lava le vai. Aro ngai tūlanga le nā. Ua le mwhai o na tau mawhaina le vai. E au ngai whai o tau mawhai mea ai ma. A tūlanga lai le tau mawha lea. Ia, ua le tarawhia ngai mole. So i fua mana loina. Nā on te talo atu vai. Pe le mwhai o tu watu ngai uta le pamu vai. Ia o na ngawa alo le ma le vai o siku vau. Ua ta talo atu lea laa uma lava pai e. O ta talo sanga atu. Muna o mia lava nei yok tangata i si vau se sua vai e ui atu le pai par malo. Tatou au wala ngadue, tatou au wala. Lau fionga i le mista. Tasi le tupe mai maua le malo le alu te ungo au wala ngadue. Pomonia. Te le tupe le malo le fai au wala ngadue. Ai lo uia tel tonunga fa su sfon. Te tau i afio anga manu taitas. Na ngalu lue fa atasi male malo te wina ala ngalue. Ai sefe mal tupele. Le mo ai tafala. Ia fa so e lawa fionga awani singa rueng fa ko. E te talo atu ai. E pe ala ve ina mai ia mo nga bao. Ai tu ulo i lunga afio anga manu. Nga ruenga a Mulinu'u na to te ngalue fa tino le vaenga. O le tātou ngā ruenga whai whātas. Tu watu tau au le malo, tu mai fo i tau au o lim whai pule. Ia na mautūro lea o se ngā ruenga whai whātas. O le... Ia, ma lea lau whionga sui malu sei. Watu la vlo le whionga mista o ngalonga tele, sua vai. Sa u fia whaalongolongo la wala u whionga i le ta upu fo e le whionga le sui mista. Ai wo vaveno tula ia tu I ta uol mta upule wala nga mai. Aftai ole wa faali mai sui minsta le mta upule a ole amatanga lava inda o painga. Sai la u a fatongo tulanga le. Ele koe a tausia kon karate ia wala nga lue. Ol mta fai o tonu lava na ali mfai pule. Ita ile wo fa longo atu I o ngola la e ai si vaenga o lo fa pena la tausia tato malo pola ti e o meia se fia lo fionga le a fonta lai male pa il morta mal fa fonga mai fo ia con karate ia mal mato mtanga lo pol pole ngala ti e ko ingi me va pena o la ua ku mai e ri fai pole la ko ke kausia la ko wala ngalo e ko ingi me va pena lo fionga al faro la. Ia, e oa manino, sauno nga mista la whionga sui marpa o sauno. Whaftat, te lau whionga le, mista. Ona wo mai rei tūlanga o le alu wala teli. E whaatal sanga le wa whionga le mista. Na o ia le fisal mtanga luenga sale longa tau sanga tele. E iai ia le vaenga o le awala tele al malo I samata yuta. Whaafsanga I mare wharisa on mehtis. E le a toa se mita, pe ama se afa mita le lau tele o le tu o wala lea. E sawa vadi I tangata o le fo I tu o le atunu. E maise fo I o nai whanau waong. Na o atu le ofisa mafua, mawhaili fua tanga, matou fia fia, e o I rim whai pule, o la ato wa ia wa tu ta avale mafua. Lau o fionga, ia ona o rua maa ua wale o toi whainga ruenga tamari ili asaya. Ia na ona toi valu sia arifu. Auma, so ni atu. E mwhai ona toi sila nei ai. Ona sa iai ia mea tutupu I le o ngā awala ia. E la matia fo le soifua o le atu nuu e sava varia. Ia ma I lai whai ai luma le falsa e whakasa. Tasi le na vaenga ai au o le enga o tu uma ia o enga uma. O le ifo atu I lalo ma le ai mai lunga.
O le o ata vale ina. Ta sanga tua ia e sto se sila ni na na fala utele a fa le ia maua se mita pe 2 mita. Le ia te le se la sanga sa vale ia maro la tu na foi tu. O ipe le vaenga o mtanga luenga ngaluenga. Ia o le waf. Ia wa talalasi le matango fi le waf. Ai wau le vai nei usunga fono i lesi tulanga tau on fa le atit. O le tele o tangata matua e mai sala fai. Ia mawatu fo ingei po. E tau to o matau o ai fa tau sanga le wofiong. Pili se wa unanga fa le wheelchair lua pe tolu e tu le waf. A watu ngai tamama tua matinama tua po tu pulanga fo i wale ato tole malo si o au. Ia ona peilo ma va ale fa le tu le wheelchair ina du le finga lunga tu le lunga va. Ma se fe mai le mele o le se o tangata. I lunga le awala si lunga le awala si mapo o lunga ua mea. Ia na faina le o soifua. O se tu alalo le na. E le fai on fa popo na wheelchair lua e tolu i sala fai ma mut fanua. E fa hau fa le ya ti le o nanga ala o matua e matango fi le time. Ia ma le tato wafu sale long. Ya. O la tu le se vai time le na passi mai le meli mai le va vo le o ainga le time sala fai. Sa wale meli sau ne. To el watu le meli to ya. Ai na le mata o sava le meli. Ai le tau la se meli sava. Lo ia la fa manuanga lai misse sava. Misi le tango le meli. Misi le pa le meli. Misi le va ai le meli. To misi le fai pisenisi fa manuanga le meli. O le talo le o fionga le minsta. Pe le fai to fa te le da o tiri le waf. Na tasi ale va ana watu ta lango le wafu le na o ia. Ai na magu le yo le waf. E o mai al termine na o mea magu ala fai o. E le yo o ase va atele le waf. Le sa watu foi le si va ngata tal. E le ia se va meli o se va o lo tau lai. Ai sa nginga o se wafu fa va malo. Termine. Ia o wafu fa atumot. Ia pe yo se Susania tu le la. Pe nga sui malu se tu le mai sui ba singano no mai. Ia la o fio ngal fong fitalai. O no le sa no le sui le taula se meli sa va. Io mato uma o mai sa va. A fia sila i se meli. Fio atu vai singano tasi sa taula i le meli. Malo fa lo tele lo fio ngal fong fitalai. Ya. Tu le mai lo fio ngal sui malu fa o sa no. Ia waso ai o ta o nga sa taula limit. Al termine lo tu fa taula limit se wafu. Ele nei time ia ai o le tau sanga le anga o salo longa le fetaula inga o le motu sala fai ia tawala na taula le meli sale longa a o tau sanga ia wai le faina taula pe ale fa le waf ia mo fofuanga mo ma o la fionga le minsta fia va aya sa vai se meli ma fia pa se met ia o se so soania tuna mtanga wenga o ngalwenga o ele le malo ia salo se temi ona o watu leo le matu tau sang ya umon fa pepa na o fionga minsta wa onga wa mo mawina li poti multana fa tupe Fionga po talai. Ya. lo Mali lo fionga sui ma se tu le mai sui ona ma. Le se me via. O se me fia fa mam ram Ia sama. Ta tu waf. E ua o ye sauranga al sui. Pe yo le fa sea mai fa pea wal watu le va a le au paulia le va. Ia ai morsi le fia le sui. E le lei o le sta tau mo fai le va nga fa tino se ngaruenga. I le ia mo fai ona fer ta to motu se va. I va o loa ma meri. Ia ai ole Ministerial lava i tei. Ole tangata fo i marita to motu se la fai. Ia sana unau e fai le tūlanga lea. Ia u pau ai e fai si tele ole me one le tafe me la. Dai va vei ona toe le sao va. Alo sa ele tau mo fainga. Ina ia fa manuia ina sa va. Ia fai ele se tau mo fainga fai ele minsta mala na vai le vai tei. E pio fa mamla manga le mo si le fia le suio sa no le, ma le hang fa ro. Ia fong talai ale, ki fa sa ina al taimi ale. O le alem tau. Se le opole na o me mamau. E pole tele le sui foi na le fa lo ono te fono mato komiti. Sa te lo fo le vaenga le tu la mai. Pe o la tone e pe fa tau. Se taimi he ta pipi le ise mina tupu.
a le fa mai te mine na me mau wa me o tu mau va ai e pele nganga le na e se le sau no angale i me mau langa o le fa ta wa i le afionga le Ministerial o le tu la i mai tu langa e tau na fa le le wa nanga le wa mo nga fa la lo fionga fong tele Se tu lai mai le sui mamaru langa le o ta o le o puti ya fa ftai mo le fa u la ve ele se tu inga fa pe wa tu inga tu le nai tu o le ota il fa nga malo ai o le winga o le tala ona ele pi le fa le waf sa mau ele fa foi na watu la va ai lalo mo mai si dunga ai o winga o le tala i meio o mau ya le ngana fa nga o fi o te le o tala no le Ministerial pe o i o mau wa le o mea sa fai le temina na mau wa sa mau la le tai o sa o le lo tono ai o le Ministerial ia o la fa ta tia la fuang ia ina ia fai ona fa la tele le waf sistemi rumba se lo mo na ta wa tai la fionga fa trai so fo malolo ina ia fa tai la fionga alas ia wa tele swinga fa ma yo ne tu malo ia pa wa le na tu ia tu lava nai boenga ia ma nai ia malulu o lo te lo le ai o tu ia tu tama ai fa tanga ina ma tu te fa ia na ma tu nga lue fa ostaulanga pe o le tu ia o le tulanga so tainga la o fionga le Ministerial ua fai astonga taole o te ira ria te mine te le na le mai o fa ala wiloa ma fa to sina i plan ia ngala vatu al tupe te mia uma plan na plan la itia plan la po ia na le alu fo tupe la itim tupe la po fa to sa ina tu sama le o tuanga komiti tal sanga ia vaenga ia telefon fa ilo mai le taula fa tau ia o nanga le tunu le ho sei mai le retail price ne ia mama mai le tunu o tulanga ia la leo tasilia fi fianga ne tu malo mo ne tu al motu sala fa fi mata mai fonu al mele tu TV ale tunu na wata black and white ale ni leo ole tu ala asia tu le official wala leo TV ma le tio tu epi ele o lava machine fa tino ai nga luenga ia ele o lava fionga ma fuang ai na tu ala la nga le fta ta wa mat si la ne va nga le ma tu te fia mata ni me ala no sa va ai waso ai na kai TV nya black and white ai so ni atu ia so ni mai mo ma tu sa va ole ala atol TV so se mea ai fai le tunu e tawana avel fa mua ile tunu al tulanga le volta to TV ia wa fa ngol TV va wa fa ya sima wala lo le ngol TV le ale matanga mai TV le sa mata mai le tu ol motel te mo tu lai mai te mo stoino lo mo vai to filau it ia na ta o TV Samoa Samoa lo TV 1 la mele to fa fo mai le ngol TV le tunu TV Samoa al watu mai por kala mele tunu Palemene me umala al tato wo fa nga mal TV va o fa ya sima wala lo ki tale mo se nyu mele tato TV a to mai lunga le ngol TV le tunu TV Samoa e po TV tas ia ole tau sanga atu le na fa mo e mana ia foi wa New Zealand TV tas ia le wa tato ia ole TV va e fenga ta na su ona me la mo mato ia na peken wa tal me la mata ia o se tau sanga le na o tulanga tau fa sinonga na wa fionga le Ministerial le na mato ma o fa solo la por kalam ia watu o tafa pele mfai on to sila ni tu la fono di mata tai nai ia fam sino ala mele tu pu fam sino ia wa sau fai un fam sino wa tafili sau no suli ta mafai suli tau tu ia ana ona mata ni se suli fa vai po suli mon pe wa fi solo ai tu langa ia ana ona
tu la au atu ma sonto sone atu la fionga minister ma le office be le fai ona fitu na se fai fa vai le na ia mai o io ai le pule la le ia au te sosonia tu sui malu ia ele fautuanga no foi tu langa ia tolu mango fai ungo fam sinonga ia ia tu langa lo fatati e foi le fatino ino fai ungo fam sinonga mele sosonia tu sui malu ia ole fam sinonga lava man fai ungo fa pena ele fai no tatu sa ililia po ama fuanga po atu langa fa pena mele malia sui malu ia tatu te lio fo mi tatu langa fam sinonga tai ole tau sanga la vela ofio al minister mo tu la fono teu me le fai ona tu ifo tu tonu nei fa tonu vo io fa msinong mo la tu ngalu nga fai so so ni ai ve fa msinong mo de tawa me ino fo fo o mo tatu ofisa o tu langa ole peti petinga to 2 minutos sui langa ina le nei su nga le nei su fono le nei su nga fono le fa tuanga al committee e fa se tatou talonga i New Zealand fa ngofia na mau afso taing ia mal tatou tupe fo tasi miliona le pe le ropo le alma fu anga bole toi mau mai ai e so soni wal tala fa tau tupe le tuno ono mai le tulanga al fautuanga al committee mo tavale ve o le ambulance po tavale fa nga mo so soni le na mau ni so sa nga sui ele fale tonu al sotainga ele manatu la fionga ile minister o leo ma tine mu ya minister o so fu maloloinga pele mfai ona tu fatasi se vai nga sitas anga i pel fu mu ile la tonga luenga la vea mo le la vea ingo me totino o tangata o le tunu pe afaina i mala fal natulo ai o mai lo tu langa i o so fu maloloina pe o le la vea ino so fu i tulanga o la fa la ia mana ia le esi al vaenga le ia ai tu fa ta se ta vale per fotuanga ale committee ia mal memo mu le fa o matoi nei usunga fon o si tanga o tong ia fa tai la o fionga minister mo si tanga o tong o le si tanga ia pe no lo finga venga al malo ia al pulenga o le Palemene mal fama sinonga io le ia upu leo te faita wato ia na ole fe tu na inga no ia al tu na ia ai pe tu langa le na ava pe ia tu langa le ia tu watu ile la fionga mole fa so ino tatu selen ia ona o malole so yang muri fa aftai o le fa aftai tele la fionga ile fong talai mole tau veino tatu fontanga le na va yaso mole nei va yaso fa aftai la fionga al minister tupe male pulenga male official tupe mo le fa atino ino le tatou tala tupe o le nei tau sanga fa tupe fa aftai ba bitoa foi fa rulunga o mtanga luenga ale malo e tu sai male nga luenga fita fionga te fono mal committee fa aftai tele fa aftai mtanga luenga leo mal tine mu bol nga luenga fa aftai sili o le pulenga al fono o le official fono mo le tausinga o le nei usunga fono fa aftai lo tu malo fa aftai tapoinga fa aftai foi talo ai o malmanuia fa mo tatou tu malo pe on tatou fenga ia le lava yaso ia ta fata o taulele ua mala malama me uma ia foi ma ia tatou fa mo le tua ia ona fai atu ma vai lo ngalu fa cho sila lo i maolo o manu na e foi a fio anga manu ma le kale sia ai sili tau tua ma unanga le malo fa aftai manu e tele la fionga al fon telai ma le usunga fon alo aftai alo sa no la fionga le sui malu mo sa lenga numero tasi ia malo fa aftai e foi wa sa no pe il mota me se foi fa fonga le tunu ia ini se foi tu langa sa tu lai mai le tu malo ia malo anga lue fa aftai foi mole tau nunga ia la wa mo to mali ta tu malo mele malo fa aftai ia la non sta sui sa no ia lewa tu lo ia la non le lo fionga sui malu ma ia ana lo fino metas
Whautai atu. Na ua whionga le whangwhitalai mo loa manoa. O tūlai ai le awa ma le whalole ni vaianga le aso. Ai ai foli manatu mawalunga. O le awa wa umana e a mia kula ia saa wale wata puia mono tātou mitai sila le lang. Ia e yali tātou nunga. Ia malo whawhitai. Ai ve ia nei taimi. Ai e se tala o le nei tu malo. E whatalo whatu i lau whionga le whangtalai. Ia wa pia foi le sui Palemene ma le malo Minister lango. A pia foi le paia mawalunga le nai tu. Whionga le taitai ma le sui taitai ma le mamalo sui umo le Palemene o Samoa. Whatalo foi le paia mawalunga o ulu mtanga alwenga le malo. Ai mese foi le mamalu mtanga alwenga tumoti. Talo foi le whaafonga tapua i o Samoa. Nea fio le au malo le malo. Na wa whionga tui mo le lifano ma lau masiofa. Whapea foi le sui tofia ma lau wharitua. Talo foi le malo le mtanga alwenga. Le whionga le whamsinsili. Ia whapea foi restaine ma le mamalo le whamsinonga. Whatalofa foi le paia mawalunga o Samoa, whai ona whafonga mai, ia wale sui al fono malu o Samoa. Ele me whai ona whangaloina le whatalofa i lau whaingaluenga te tofia le tua, so se whata whai taulanga, le soifua manuia ma le langi e maa. Te whatalofa foi i lau i tu malo, ana numertasi, paia lawa wa, aingo sa tuala, aingo mawenga ma aingo taulangi tamale itu ma maungafa malo tu ya ana tamalangi ya pola pui le malo le fale tolu ma foi fale na tlainga pulum sola im sawao le ma fai foi on fangalo ina lo fatalo foi la e galesia metis awale fio le fionga presidensilio de galesia la o fionga faulalo leti. Ia whapea foi le presidensilio le ausu. Ia whapea le mamalu pensiona malolo manu malo. Le nofo asea. Pa ia le au whainga ruenga tutofia le atua. Le mwhai foi le whangalo. Whatalofa le purisilio le aonga le laumua i kolisi. Sunga le fomai a Mosese mailo. Whapea le mamalu le aonga. Whatalofa foi. O tātou a inga mo, o tātou a tunu o a whium papa au i a tunu mau, ia. Tāpua i mai a se whaise leo le nei tu malo, mo le tātou sui, mo a waresu ngā whono Samoa. Nau a whionga le whangwhitalai, e whia moli le nganga whawhitai le a whionga le Ministerial whātuanga. O wai ai le tātou nunga e, nei mutanga venga ya e mori ai le nganga whawhitai ma lo na sai ma lo toa ma lo fu fa pale la wa fionga le minsta ele lava singa fa fitauli ya lo mau pele to vai la wa fionga ma lo na sai e manatu ma walunga nei tu ma lo Bea mai tau i le atunu. Le whonga tau mafa le atunu a wāsi rumana i manuia Samoa. A mai tau ta whawhaala o le atunu. O whaingo fia si toe ina masilo matua. Ono wha tau ai le tau talo, tau ufi. Ta mu ma le whai. Au tafa foi. Tau ai le tau ia. Ia la poa, ia lalo. O ie mai tau ai. I laua whionga mista, hapea mtanga le venga. O le una ia o lau whaifatuanga me lau whaifaiva. Nga lue ina le atunu. Anto ai ma le ngalo lue whaatasi. O le atunu, ai meselo utu malo. Ia wā lau mtanga le venga. Ele moli atuai le anganga le whaftaitele. I laua whionga le minsta.
Le se motiva. Le se onge. Ma foi sa. Le lei on fa vai la fionga. Malem tanga le venga le unga io nga venga te tono le atu. O wale fo fonga tau mafa o Samoa. Me le fa fitai. Ma lo le tau. Na wa fionga le mista. Mana onga le nei tu malo. E peia na watu le teimi o sola ma le teimi walu. Sa talo sanga inai la wa fionga le mista. Se va fa ngoto le nei tu malo. Ma fua se ano o langona ma o manatu se va fa ngota. Ina ia fsosoani di tamao a inga o le tatu watu no i e ave fafo. E le ngata i lea. Mata i ai o lo utu malo. Ma wai tupe. Lo utu malo e fa tino ai ana fuafuanga. I le toi apa mai. I le whainga malo. Le anganga maulunga lea. Sa au tar sanga tuai le taimi mua mua. Ma au te mana o mia se va la poa. E fa tino ai langona. Ma vai vainga o le neitu malo. Na wa fionga le mista. Le fui sa tar sanga atu. Na batu se tar sanga e tusinga. Ni mai lei pua. Sosoani. I lo i tu malo. E leo se tala ole le tala lea o te whaiat. O te ngalue. Leisi au. Mea atoa pe tusa ma le sifuru wafeti puru wa tolu masina. Whaale ngā ina e manu whaala fuanei. Ala e ngalue a. Ngalue a e lango sua e la wa fionga ma le malu na tangalwe. O mea lea tala sanga aku ma le nganga whaalo alo. Mai lei pua si taimi wabe. La wa fionga. O resi vaenga la wa fionga al minsta. Ya. E peo na tarsanga tuai ma le nganga whaalo alo. I se palau. Le liwai le ele. Awali tutoini o le whala au aina. O lo i tu malo. O le numere tasi leo whala au aina. Whala au faisua, whala au tamumafa. Toto wai le pi mar kukama kamu, kapis, baisi vaenga. O langona na nei tu malo. Ina ia whaingo fie, na ia ola le lei, whala au. Mea lea, ia, o tau sanga na nei tu malo ila o whionga le minsta. Ma le nganga whalo alo. La o whionga le whong talai. Ta wala tu la fo talai mi sta nga de tele ton foi wa fe talai foi ni so sui fa tu no nga luenga ala mtanga luenga ma lo fa tai e fi mboli la nga fa tai la wa fe nga mtanga luenga le vai o man fa tino ni so au o nga luenga ala lo tu malo wa feinu fia odi wala to mawar swa vai au le ola lea so ifanga tangata ele fa taiteli la wa fionga a le tarsanga la wa fionga ni se vaenga au wala lo tu malo ele ni au wala ga lue ai au wala lo to lo to tonu e pe ona tarsanga i risi taimi wa tausanga ele fa tino ina i senga luenga ala le la wa fionga pa mole wa umana e sauno mai o tangata on sai e maua le melelei le ala te fa tali na o mai ya le fio mai o yesu le maua se melelei awal nei ya o tatalo la wa fionga ya tautuana fa mole maleanga ma walalo ya to ai foi le o maua la saunoanga umalol fono ya taolo ya siasi o wala le maleanga fa lo le si vaenga o lo itu malo le felwa ya pas ya wala ia pa mole ele tele ase vaenga na on tatalo atu maleanga fa lo alo se sila ne ai ya wa fewa ya le atu no ya le si vaenga fa mole la wa fionga
minsta ele atoa pe na se tol se lau mita le wala le alu lo fale a onga i mo mtawo tawa ni fale lei sua matanu lei fala mo le na ia fai ngo fie le ngai o tamaiti le onga te talo atu le ma le nganga fa lo na wa fio ngal fong talai no mai le se tala ele a fio ngal minsta ele Samoa ma tai tele la wa fio minsta le wa mo fam tu watu wa mo na fuaina ele o le malo lo itua lo tu malo ya talo lava le lo po fele to li ai dis vaeng wa mo na fua le fai ai le vai na pe le ala le talo atu le wa fio ngal minsta ya po le alma fuanga le to li ai vaenga le vai no ele ya wale li sini lo itu malo ya au se tupe mo foi o le tato watu no ma le nganga fa no e mori foi le nganga fa tai la fionga le mista to mai taima ya me se foi le tato milion o le tele ne va nga tupe pe ona ya i fo fanga le mista ma mtanga le venga ya watua ya i lo tu malo mai tua foi ya i mele lei ma mea fatino ai nisio ngarwenga mele fatai tele fatai la wafionga tamai tai minsta e o ya na falong tatanis alo maua le nganga mawalalo ma faton tonu atu la wafionga minsta nisio vaenga matangata ane tonu mele fatai tele lava maua talo ma le tu lalo la wafionga ya awaia ne aveni si tu malo o tuai ya ma me tuai le bilion e fatino ai ni so fofanga o te talo le ma tu lalo e la fionga le mista ya ni so mista ya ele o tu ai stala na ngona fia ma fa tai ya auto ngalwenga ya wa fo ino si tato malo ya awale anga iluma moli la nga fa tai la fionga le mista tupe faafetai tele a faafetai le matalia malo tau malo toa toa whaalongo a le si talo tupe manai e whaalongolongo ua si tia ai to tongi o le sio tatu atunu ma mtanga lwenga ya ele ngata ile o nai whamasino le matu mtanga lwenga faafetai tele lava wa maua le amanoe si tia ai a tongi nai whamasino ya me mole tuai le nganga whaafetai la wa fionga ia mana tuane nai mtanga lwenga business ia ile skula ki na matal noa fa mai solai ave e uia no le palota ia oe ai ave oe e fai tuai so ngona e fale o ina to tonu el ngona le mafatia na ia tangata fa mai o fele ma to te palota ia ma to te palota le malo ale si tia na malo fa fea mtanga venga tu mot e o ti lot la wa fe on mista ia o me ana ia la fa business al ngona le mai te ton ngona tangata malo tau tua la tulu fou ele fou di tau tua la tulu o matu tua matu o failangi sala to wasaina de su o taiao le o ai masai ma o mali le vai ta mo le atu fafta tele la wa fioga mista ya pa manuele to la ngal ya o tu pupu ina folo se laula o walo tu lai mai ya o se manatu le la wa fioga le fong talai mo le toile ngang fafta la wa fioga me se foi tap tapua ya lo tu malo ana numertasi ya malo tapua ala le yaso ya ang le leila tu mo aperto file wa fiong le fong talai ya war tai tai no tatu mot ang leila tu al malu maulunga
E nai tu whape foi nei tu ia maua sipi inga o nei tua whaftai tele mo loa manoa. Ua whamalo sa noa i lau whionga sui malu wa ana lofi numero tasi ia po le minsala o langa fo i tātou whamsinonga. Purenga tau whamsinonga. Malo a sa noa tai fo mo nisim tā upu anoa. Ia o tuina mai tātou mauta e mese fo i le tātou malo ina ia soswani le ngato le tunu. Ia me se fo le tu malo, me le malo pa tai sa no. Ia o ma vai atu ia, le to ma fo tai mo tato malo longa. Ia se sui o fia sa no. Ia lo mau pele ba no. Ia o vai atu. Ia o ia mo natu no fo. La tatu tol po ia mo la so taiao. Ia ai ta pena le mai sta sui o to tele tatu sui toe ia ona tu atulole committee ia pe afa pe o ia ni me o finangalo yo la tu malo ia ona fa o ele tatu ngaluenga ile tu tele tatu ngaluenga fa mo tatu ngalu fa tasi me le ia e mo de 12 time fa malo i pa io tatu Palemene ton fengo tatu ngaluenga ne yaso ia fa malo la mo fono malo fo sai malo le whatotoa. Whaftai fwoi sui mamalu sa sau noa. Ia malo a ta pena whaftai sau noa. Ta po inga wharurunga mtanga ruenga. Whalaptonga tu motil tatu malo. Ia wha malo le on sa e ne yaso. Ia sanga whamunia le tua lo utou wala wina. Whaftai sa moe lau ta po inga. O i umanuia ne yaso le alfaivo le Palemene whaftai te talo. Ia sanga anga le pele tua iso tatu atunou. Le tātou te tala, ia ngale leile tua le afio atu, o tātou maota le nei ia uri. Le tātou te rei tolu pō, te tāusang atu, i lau whionga sui usfono, mo nganga e maunga numero lua, se e sao nias tātou te talo, whai o tātou whono. Tātou te talo. Le tua alo whai, le tua le lofa tūnoa, ma le lofa muti wani. Ua maea le whanutanga lau Palemene ne rei te whaitau waso. Sa mātou tu toma i lua lofa le tai au, ua mātou fo i atu mo le vi ingo lo whamaun. Whaaftai le tua, i le musmusunga lilo lua nganga pa ia ua toanga maadi ai le whengai e o lau Palemene. Ma whelafo ingo le nei aso. Whaaftai le ona ma le malos, whaaftai mo nei awa noa tā ua le atu. Ua e fōa e whaatino ai o mātou walawina. Mātou tutānu, whaafetai o manuia fōri tapo inga se o mātou o tunu o Samoa. E ui lawa na whetai ai nisi mwharewe lawe tutupu, o lau wala au pa ia le atu. Ia angale lei lau o whio o mātou taritonu. O e a mia to iti, a e ve lawa le soifua ma leon. E whai lea ma mori maua oe le atu soifu. Maolo o soifua pēr lawa pēr. Mātou tutānu, la ta ape nei Palemene, la ta ape sui mamalu le li e, ai mai se fo o wharu lungam tanga ruen. O nisi o le a whawau nisi o tō whinga ma wanawina, o nisi fo o le a tū la au le li e maota malawa ma ainga lo tapoi man. Turi loa ina i mātou uma i loa lofa. Le ala lo iei whaing tām whi tā, le loa ina i mātou le li e. Whātau nuu manuia, ai mai se fo o le vi inga i lau whio. Le afia fio lo whātaritari mai. Whamanuia le atua i le tapua inga Samoa au. E le ngata i Samoa nei, ai whapea fo i Samoa lo alalam papa au i atunua mau. Whamanuia le tapua inga na i o mātu a inga. Mātu tutalo le atua i ai lo mawhanawhana, i ai fo i lo filemu, i ai la tō lo whanoanoa. I la tō lo mamai mati ngā ina, whai i ola lo wanganga le atua i o la tō tau tonga ti ngā. Tātou ma oe nei aso. E e ule aso i no pō i lo vi inga. E anga sala lau Palemene. E anga sala Samoa ma lau whanau le atua. E e lofa ma wha pale mai alo walofa. Ave e ia ma tāua lau lava toto tāua ke riso. Whai le ma whala anu ma ave. E a te i mātou o lau whanau e anga sala pēr. E a tūma mai lunga o le nei Palemene. E a tūma mai lunga o Samoa ma lau whanau whātua uma le lalolangi. Le manuia ma le file mua oe le atua le tamaa. Le lofa siri ese o Jesu ke riso lo mātua li ma le whaona.
Whawowo ina pe i mātou mo lo lava nganga pa ia nei se ia o le whawawau nama. Amen. Alo, tai. O te whasisilatu a tolpo nei tau manga al whono au whai tula whono, se au lia le tula iwa tol sfulu, le as whono a tai au.